Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Abril 25 tuig 2025. Kagkaron sa aton sining vote na countdown. 17 dias na lang kag 2025 national, local and parma elections na. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Traffic and Transportation Management Office nagdangop sa talatapan sang Regional Anti-Cybercrime Unit 6 kung ano nga kaso ang nagakaigo nga i-file batok sa sining lady driver. May kang tanan sa iya sining pag-live samtang nagabais sa duha ka mga traffic enforcer. May mga ginpangbuyan pa sining mga hindi mayo nga tinaga ang lady driver batok sa mga traffic enforcer. Sa pihak nga bahin, mall voting program ginlunsyar subong adlaw, mas hugot nga seguridad ipatuman. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, mag-live-in partner nga high value individual nakuhan sa masobra 2 ka milyon nga balor sang Shabu sa inkasa nga buy-basta operation sa distrito sang Haro. Modo sang mag-live-in partner nagapakuno-kuno nga manog kayo sang cellphone. Lakip na sina diri transaksyon sa baligyan ay isang illegal nga druga. Samtang Iloilo City Councilor Nick Baronda wala makabaton sang imbitasyon ngay kantanan sa committee hearing sa ginpasar sa first reading nga proposed ordinance sa pagpanubo sang real property tax. Muni madalkuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sa nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Sa mga talupang doon kag mga mainit naman sining mga balita, ang palasyo nagalain gidang buot matapos nga ti madamo sang nagahikay sa sining 20 pesos per kilo nga balor sang bugas. Ang bugas suno pa iya sa Malacañang hindi pagkaon sang sapat kundi pagkaon sang tawo. Sa aton sining mga kabumbo ti isa na diri sa tuhuyan sa statement wa isang liwan kundi si Vice President Sara Duterte nagtaas ang kilay kag gidipinsahan sa Malacañang ang mga nagabatikos sa sining manubo nga kalidad kag daw kasubong kuno nga para iya sa mga kasapatan ining 20 pesos sa per kilo nga bugas nga ginabaligya sa gobyerno. Ginklaro diri ni Palace Press Officer Attorney Clara Castro nga ang bugas nga ginabaligya sa 20 pesos per kilo, no, ang tuntuon niya sa presyo is 33 pesos per kilo. Daw kasubong nga ginahikayan sa mga kritiko ang mga mangunguma nga nagabaligya kuno, no, sa ila sining palay sa National Food Authority sa siningin panghambal nga pagkaon sa mga kasapatan ng kalidad sang bugas sang gobyerno. Hindi dapat kuno iya nga pagpakaruboon ang mga lokal sining mga mangunguma suno diri sa Malacañang kon ining mga bugas kag ginabaligya ang nagikan sa ila sining produksyon. Ginpanugyanan man ni Secretary Castro ang publiko nga hindi magpabudol sa nagalapta kuno nga fake news bangod nga pwede kuno nga magpakuno-kuno nga nagabakal sang bugas ang mga ini pero gamiton sini nila bilang propaganda kagubon ang gobyerno. Ginklaro naman sa opisyal nga rason kung nga adri sa Visayas paghiwato ng pilot rollout sang barato nga bugas inibangod nga madamo sang reserba ang National Food Authority sa rehiyon.
kag nagpasugot man ang mga lokal nga opisyal sang i-subsidize ang bigas o ang bugas sa sining pagbaligya sa ila sining mga constituents. Ti saton sining mga kabumbo muning sabat matapos kati nagpagwa man sang iya sining iyang statement si Vice President Sara Duterte. Ginhambalan man gani si Vice President Sara Duterte sang Malacanang ati Vice President Duterte, ma'am, nga hindi ka dapat mangin anay sang gobyerno, no? Saton sining mga kabumbo kag hindi mo kuno ya paggubon ang imo sining mga isig kapriyo nga mga Pinoy ngano kasubong utak talangka ukon ining crab mentality. Banat ini ni Press Secretary Attorney Claire Castro sa aton sining mga kabumbo kay balya siyang matutuod siya sining leader sang mga Pilipino dapat nagasuporta kapwa or sa iya sining isig kasubong, no, nga Pinoy. Hilabi pa kung ang leader sang pungsod sa aton sining mga kabumbo, no, magapatuman sang mga kayuhan kuno sa sining pumuluyong Pilipino. No, sa aton sining iya karon nga mga kabumbo muning reaksyon sa Malacanang may kantanan sa pahayag ni Vice President Duterte nga ang lihok sang gobyerno sa pagbaligya sang 20 pesos por kilo sang bigas or bugas para iya sa sining eleksyon na promise kuno sa aton sining mga kabumbo nga maduso ang mga senatorial candidates kag magdaog kag ginabudol lamang ang mga pumuluyo. Lantawan nyo mayo sa aton sining mga kabumbo. Ang aton sining presidente si President Bongbong Marcos ang yara karon sa iya sining second term, no, sa aton sining mga kauturan. Kag ang promisa niya nga ginatawag sining iya nga 20 pesos sa per kilo nga bugas sadto pa ning nagapangampanya pa lang siya before the presidential elections 2022 kung ako magsala, no, correct me if I'm wrong, 2022, 2023, 2022, right, no, sa aton sining mga kabombo nga election or 2019. Anyway, sa aton sining mga kabombo, ang punto is, kung matutuod ang tinutuyo ni President Bongbong Marcos nga magbaligya or tumano ng iya sining pangako nga 20 pesos por kilo nga bugas, ti do makaduludagin man kung nga subong lang kag diri gintistigan sa Visayas. Sa aton sini karon iya nga batag palabati. Kung kaya man lang gali nga subong lang, kay tido kabakaduluda kay man ti naghilapit ang eleksyon mo, di ba? Kung masarangan man lang gali, why not sa second year bilang presidente or third year niya bilang presidente, umpisa na ang 20 pesos por kilo sang bugas. Ang dugang mga detalye kag mga nagapaw naman sini nga mga balita lokal balikanta sa aton sini padayon nga pagpalayag sa Bombo Anay Sudto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Biyernes, Abril 25, taong 2025 at 17 days to go bago ang national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, bangan humamaya Cardinal Tagle pinangunahan ang pagrorosaryo sa burol ni Pope Francis. Sina Cardinal David at Cardinal Advincula nasa Vatican na rin.
Samantala, itong robes na susuotin ng mga senator judge para sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte abay nakahanda na ayon sa Senate Secretary. Ang presidential sister na si Senator Amy Marcos, question naman kung bakit itinaon sa panahon ng pangangampanyang pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas. Samantala, ito namang 5 panukalang batas tulad ng modernisasyon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology at free legal assistance sa Armed Forces of the Philippines at mga uniform personnel, pinagtibay na ni Pangulong Marcos. Abangan sa ating provincial report mamaya mga kinatawan ng European Union na sa iba't ibang probinsya para mag-obserba sa nalalapit na halalan. Sa balita naman, sa ibayong dagat, mahigit 50,000 na katao nagpugay kay Pope Francis sa unang araw ng public viewing sa kanyang mga labi. Final resting place naman ng Santo Papa ipinasilip na ng Vatican. At sa sports, balita, New York Knicks hawak ng 2-1 lead laban sa Detroit Pistons matapos ibulsa ang panalo sa game number 3. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinangunahan ng Filipino Cardinal na si Luis Antonio Cardinal Tagle ang ika-4 na recitation ng Rosary para sa alaala ni Pope Francis. Isinagawa ito nitong Huwebes ng gabi, oras doon sa Roma, sa Basilica of St. Mary Major doon sa Rome. Kabilang si Cardinal Tagle sa mga itinuturing na malapit kay Pope Francis. Kasama rin siya sa matataas na opisyal ng Vatican bilang Pro-Prefect of the Dicastery for Evangelization ng Vatican. Ang dasal ay bahagi ng serye ng mga panalangin na sinasagawa sa iba't ibang simbahan sa Roma bilang paghahanda sa libing ng Catholic leader. Si Cardinal Tagle, mga kabombo, ay isa sa mga napipisil para magiging susunod na Santo Papa. Narito ang ilan pang mga matutunog na pangalan. Kabilang ho dito si Cardinal Tagle at maliban ho sa kanya si Cardinal Jean-Marc Avelin, kilala sa kanyang reformistang pananaw at tinutukoy bilang John the 14th dahil sa pagkakahawig niya kay Pope John the 13th. Cardinal Peter Erdo mula ho sa may Hungary, isang candidate mula sa konserbatibong kampo ngunit may malawak na koneksyon sa progresibong mundo nitong si Pope Francis. Kabilang din po dito si Cardinal Mario Gretsch mula ho sa Malta. Siya po ay Secretary General ng Synod of Bishops. Tagapagpadala ng mga reforma nitong si Pope Francis sa mga simbahan sa buong mundo. Kabilang din po dito si Cardinal Juan Jose Osmelia mula po sa may Barcelona. Kilala sa kanyang mapagpakumbabang pamumuhay at pagsusulong ng katarungang panlipunan. Samantala, nasa Vatican na rin si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula para dumalo sa burol ni Pope Francis at sa mga pulong ng mga cardinal kaugnay po yan ng nalalapit na conclave na makakahalal sa bagong Santo Papa. Ayon sa Archdiocese of Manila, dadalo siya sa funeral rites ng Santo Papa at makikilahok sa mga pagkahanda ng College of Cardinals. Ayon sa Vatican, nasa 130 mga foreign dignitaries o mga delegation ang kumpirmadong dadalo sa burol sa araw ho ng Sabado, bukas na ho ito, kabilang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Argentinian President Javier Milei, Prince William ng Britanya at iba pang mga lider ng Estado. Matapos ang burol, isasagawa ang Novem Diales, so ito ho yung siyam na araw ng pagluluksa na magtatapos naman sa Mayo 4. Pagkatapos ito ay magsisimula ang conclave sa pagitan po ng Abril 29 hanggang sa Mayo 5. Tanging mga kardinal na wala pang 80 anyos ang maaari pong bumoto sa ilalim ng conclave. Samantala, nakatakdang maglagay ng Books of Condolences ang Apostolic Nunciature in Manila sa Abril 29. Ito ay upang bigyan ng pagkakataon ng publiko na mailabas at maisulat ang kanilang sentimiento kasunod ng tuluyang pagpanaw ni Pope Francis, ang tinaguriang Pope of the People. Ayon sa Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP, maaaring isulat ng publiko ang kanilang mga mensahe sa Book of Condolences mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi sa naturang araw. Ilalagay ito sa Apostolic Nunciature of the Philippines na matatagpuan sa Taft Avenue sa Malate, Manila. Sa loob ng 12 oras, maaaring pumila dito ang sinumang nagnanais magsulat ng kanilang saloobin upang mailabas ang emosyon sa pagpanaw ng Santo Papa na napamahal sa bawat mamamayang Pilipino. Taong 2015, nung bumisita ang Santo Papa sa Pilipinas upang bisitahin ang mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Maliban sa Manila, bumiyahe rin siya papuntang Visayas upang personal na mag-alay ng misa para sa mga biktima.
Bombo International News. Sa ating balita sa ibayong dagat, tinatayang aabot po sa mahigit 50,000 na katao ang namonitor ng Vatican na bumisita at nagbigay pugay o nag-alay ho ng kanilang respect kay Pope Francis sa loob ng 24 na oras na binuksan sa publiko ang kanyang mga labi para yan sa nakatakdang public viewing. Ayon po sa Vatican, halos hindi tumitigil ang mahabang pila ng mga tao na nagnais masilayan sa huling sandali ang namayapang Santo Papa. Kabilang narito ang mga pilgrim, mga bumibisita o turista sa Vatican at maging ang mga mismong residente sa Rome. Libo-libo rin ang tuloy-tuloy na nagtitipon-tipon sa may St. Peter's Square at umaasang mabibigyan ng pagkakataong masilayan ang mga labi ng pumanaw na Santo Papa. Samantala, nagpapatuloy rin ang paghahanda ng Vatican para sa funeral rites na iaalay kay Pope Francis bago sa tuluyang dalhin sa kanyang huling hantungan bukas o ito, Abril 26. Sa kasalukuyan, mga kabombo, hinihigpitan na rin ang seguridad sa buong Vatican bilang pagkahanda sa pagdating ho ng mga lider ng iba't ibang bansa, kasama na ang mga deboto mula sa buong mundo. Inilabas na rin ng Vatican ang ilang mga larawan ng huling resting place ni Pope Francis. Malalang sa huli pong kahilingan ng namayapang Santo Papa ay tinukoy po niya ang Basilica of St. Mary Major bilang kanyang huling hantungan. Batay ho sa impormasyong inilabas ng Vatican, mga kabombo, ang libingan ho ng Santo Papa ay gawa sa batong nagmula sa Liguria, isa pong rehiyon sa may bansang Italy, kung saan nagmula ang kanyang mga grandparents. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen, mga kabombo Caster Nation, ito hong magsisilbing huling hantungan o libingan na ni Pope Francis kapag kadalhin na po siya dyan bukas Abril 26. Samantala, susundin din ang kahilingan po ng Santo Papa na simple ang kanyang magiging huling hantungan, kung saan tanging ang katagang Franciscus ang nakasulat na magmamarka sa kanyang magsisilbing libingan. Makikita rin dito ang isang reproduction ng pectoral cross ng namayapang Santo Papa. Ang libingan ni Pope Francis ay malapit lamang sa altar of St. Francis, doon din sa naturang basilika. Alas 4 ho ng hapon, Philippine time po ito, ay nakatakdang dalhin bukas sa huling hantungan ng mga labi ni Pope Francis. Una hong pumanaw ditong araw ng Lunes, Abril 21. Samantala, isang pribadong donor naman ang nagbayad ng pamasahe ni Mauro Bergoglio, pamangkin ni Pope Francis, para makapunta sa Roma at dumalo sa burol ng kanyang tiyuhin. Ayon kay Mauro, isang nurse, hindi siya inimbitahan ng gobyerno ng Argentina na sumama sa opisyal na delegasyon. Ani Mauro, hindi ito humingi ng pabor, ngunit inalok sa kanya ang biyahe at tinanggap ito dahil iyon lang ang tanging paraan para makapagpaalam sa kanyang tiyuhin. Nauna nang lumabas sa isang programa sa telebisyon sa Argentina si Mauro, kung saan inilahad niyang wala siyang kakayahang tustusan ang kanyang pamasahe at isang negosyante ang nag-alok ng tulong matapos mapanood ang kanyang panayama. Habang si President Javier Milei naman ay babiyahe rin patungong Roma kasama ang 6 na opisyal ng kanilang gobyerno. Wala namang kamag-anak ni Pope Francis ang isinama, bagay na ikinabahala ng publiko at ng oposisyon. Depensa pa ni Secretary of Religion Noel Sotelo, nakausap na raw niya ang pamangkin ng Papa na tumangging bumiyahe. Ngunit kalaunay lumitaw na iba pala ang tinutukoy niya, ang anak ng huling nabubuhay na kapatid ng Santo Papa na si Maria Elena Bergoglio. Ang iba pang mga kapatid ng Santo Papa ay sina Alberto Horacio at Marta Regina na napawang sumakabilang buhay na. 10 minuto makalipas, mga kabombo, alas 12 ho ng katanghalian. Mga tayo ng mga update mula po sa may bahagi po ng Senado. Ito hong robe na susuotin ho ng mga senador na magsisilbing judges para ho sa isasagawang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Nakahanda na raw. Yan po'y ayon sa Senate Secretary. May update dyan si Bombo JC Galvez. Nakahanda ng mga robes na susuotin ng mga senator judges para sa nakaambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senate Secretary Renato Bantug, natahina ang lahat ng robes at tinihintay na lamang na ma-deliver ang 2 pang toga sa Senado. Anya, tinatayang nasa 7,000 ang isang robe at pasok naman daw ito sa budget. Dagdag nito, naipaalam na rin sa Kamara ang kanilang room assignments sa Senado sa oras na simula na ang paglilitis laban sa Vice Presidente. Tiniyak din ni Bantug na kaunti lamang ang gastos ng Senado sa proseso ng impeachment.
Ipinaliwanag ng kalihim na ang gastos lamang nila ay ang mga robes na sosuotin ng mga tatayong senator judge at ang access passes para sa mga bisita dahil ang iba namang pangailangan ay available sa Senado. Una lang sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero na hindi aabot na 1 milyong piso ang gastusin ng Senado sa impeachment process, subalit hindi kasama rito ang lawyer's fees. Wala naman anyang dagdag na gastos para sa session hall dahil maaari pang gamitin at wala rin anyang sirang witness stand o platform na ginamit sa impeachment trial noon kay dating Chief Justice Renato Corona. Samantala, kung magkakaroon man ng karagdagang gastos ang bawat senador, ay sagot na ito ng kanilang opisina. Maliit lang eh. Actually, sa tingin ko, labas ang lawyer's fees because we plan to engage the services of some practicing lawyers and a law firm. Although hindi pa nasasapinal yun wala pang amount. Wala pa sigurong 1 milyon ang gagastusin namin. Basically, ID, robe. Basically, robe, ID, yung ID sa mga papasok, yung sistemang yon gagawin namin. May honoraria, pero hindi pa namin alam kung ilan yon at yung lawyer's fees, yun ang wala pa. Pagkatapos na ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. posibleng simulan ang aktual na impeachment trial laban kay Duterte. Ayon yan kay Escudero. Nakatakdang ika-4 na SONA ng Pangulo sa Hulyo 21 kung saan pagkatapos nito ay posibleng mag-convene ang Senado bilang isang impeachment court. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, sinimula na ng Pilipinas at Estados Unidos itong Huwebes ang kanilang multilateral maritime event bilang bahagi ng Balikatan 2025. Ayon sa pamunuan ng Armed Forces of the Philippines, layunin ng naturang pagsasanay na palakasin ang ugnayan at koordinasyon ng dalawang bansa sa loob ng karagatang sakop ng Pilipinas. Tatagal ang aktibidad hanggang Abril 29 ng taong ito mula Subic Bay hanggang Hilagang Luzon. Sa gitna ng ehersisyong ito, 9 na barko naman ng China, kabilang ang aircraft carrier na Shandong, ang namataan sa Ilagang Luzon ayon kay Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Anya, ito ang isa sa pinakamalaking pormasyon ng Chinese Navy na namonitor at umabot sa 3 nautical miles ang lapit sa mga isla ng Pilipinas. Nagpadala na ng radio challenge ang Navy ngunit walang tugon mula sa mga barko ng China. Pinapayagan ng ganitong paglalayag sa ilalim naman ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, kasabay basta't ito ay innocent passage lamang. Patuloy ang tensyon sa rehiyon dahil sa malawakang pang-aangkin nga ng China sa West Philippine Sea, kabilang ang bahagi ng West Philippine Sea at tinutuligsan naman ng China ang balikatan drills at nagbabala laban sa mga aksyong nagpapataas ng tensyon sa naturang rehiyon. Samantala, nagpapatuloy naman ang military drills ng China sa paligid ng Taiwan na itinuturing nitong bahagi ng kanilang teritoryo, bagay na mariing tinututulan ng Taipei. Oras natin, meron na ho tayong 14 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Pinabulaan na naman ng China ang unang ulat ng National Security Council hinggil sa umunoy pangingialam ng China sa proseso ng eleksyon ngayon pong taon dito sa bansa. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Go Jiakun, sinusunod ng kanilang bansa ang mga prinsipyo ng non-interference sa iba't ibang domestic affairs ng ibang mga bansa. Anya, wala silang interes na makialam sa proseso ng halalan dito sa Pilipinas. Kung maalala, ipresenta ho sa sinagawang Senate inquiry kamakailan ang ilang underwater drones na pinaniwala ang pagmamay-ari ng China. Sabing ang mga drones na ito ay ginagamit ng Beijing para mangalap ng impormasyon sa mga seabed ng Pilipinas. Sa isang payag ay sinabi nitong si National Security Council spokesperson, Assistant Director General Jonathan Malaya, na mayroong mga indikasyon ng umunoy panghihimasok ng China, lalo na sa pangangalap ng mahahalagang impormasyon higit po sa nalalapit na halalan. Natukoy na rin anya ng kanilang ahensya mga kandidatong sinusuportahan ng bansang China. Kaulan nito ay tiniyak naman ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na hindi makukompromiso ang halalan ngayong taon. Samantala, ang Commission on Elections naman nilinaw ang ilang mga problema na kinakaharap ng mga botante sa pag-access naman sa online precinct finder. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Isa Cotoner.
Ipinaliwanag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang ilang mga posibleng rason kung bakit hindi makita ng ilang mga botante ang kanilang mga pangalan sa online precinct finder ng poll body. Anya, isa sa mga dahilan kung bakit hindi nakikita ang mga records ng isang botante ay dahil maaaring inactive voter na siya o yung hindi na nakaboboto nung nagdaang dalawang eleksyon. Dagdag pa ni Garcia, malaki rin ang posibilidad na kaya walang mga records ang isang botante sa precinct finder ay dahil maaaring noong nagpa-register sila at inisyuhan sila ng notice to appear ng poll body dahil may mga nag-o-oppose sa kanilang registration, hindi nila ito pinansin at pinuntahan. Maapektuhan talaga ang kanilang registration bilang mga botante. Paglilinaw niya na hindi porket nabigyan ng maliit na papel ng poll body, pagka-apply ay registered voter na. Kapag nakatanggap ng notice to appear sa COMELEC ay kailangan itong mapuntahan. May posibilidad po kasi nagparehistro sila noong September, na-issuehan sila ng notice to appear doon sa COMELEC, hindi nila binaliwala nila, hindi nila pinansin, yung pala may nag-oppose sa kanilang registration. At dahil po dyan, nagkaroon ng ex-parte hearing sa pag-apply nila bilang botante and therefore, hindi po na-approve ang kanilang registration. Akala po kasi nung iba, porket nabigyan sila ng maliit na coupon, yung pinipilas, ay registered voter na po. Pinagbibiling po natin noon na pag nakatanggap kayo ng notice mula sa aming COMELEC, na kayo ay umapir sa isang particular date na yan, mag-appear kayo dahil ibig sabihin may nag-o-oppose ng kanilang application for registration. Ilan pa sa mga dahilan kung bakit hindi na-access sa precinct finder ang records ay dahil sa mga maling pangalan, kailangan ng tuldok o kaya naman maling date ang nailalagay. Sinabi ni Garcia na ang pinakapagbasihan talaga kapag in-enter ang details sa precinct finder ay ang source document, kung ano mismo ang pangalan na inilagay sa voter's application. Iba pong kadahilanan, mali po kasi yung pangalan. Mali po, walang tuldok, yung Maria, o kaya naman basta yung Junior, basta na lang po JR, wala pong tuldok. O kaya naman po, hindi tinignan mabuti yung date ng kanya pong birthday. O kaya naman po, may nagkamali po doon sa mismong middle initial or family name or... alam niyo po ang pinakabasihan talaga dyan, yung pinaka-source document. Ano ba ang nilagay mo na eksaktong pangalan mo nung kayo ay nag-apply bilang isang botante? Kasi yun po ang pinakapagbabasihan naman nung nakalagay sa aming sistema. Hindi namin pwedeng dagdagan o bawasan kung ano nilagay ninyo nung nag-apply kayo as a registered voter. Binuksan ng Commission on Elections ang kanilang online precinct finder sa publiko noong Miyerkules, Abril 23. 3 linggo bago ang halalan. Dito maaaring makita ng mga botante ang kanilang mga polling precinct at polling number pati na rin ang voters registration status. Bagaman nagkakaroon ng mga connection timeout ang website, nilinaw ng poll body na bahagi ito ng kanilang strategy para hindi mahak agad ang precinct finder. Mula sa COMELEC Office in Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita, kaugnay pa rin po mga kabombo sa nalalapit ng May 12 elections. Tiniyak naman ng Commission on Elections na babantayan ang pamamahagi ng mga sample ballots habang papalapit po ang halalan. Nabigyan na ng direktiba ang mga field officials at mga personnel ng komisyon na siguraduhin na ang mga sample ballots ay sumusunod sa batas at patakaran ng poll body para hindi magkaroon ng pagkalito sa panig ng mga botante. Dagdag pa ng komisyon, sinabihan na rin nila ang mga private commercial printing companies na agarang ihinto ang pag-imprenta ng mga sample ballots na kinukopya ang itsura mismo ng official ballots ng Commission on Elections. Ang payag nito ng komisyon ay kasunod na rin ng mga natatanggap na report na may mga private printing companies na nag-iimprenta umano ng kaparehas mismo ng opisyal na balota na gagamitin sa May 12. Sa kaugnay pang balita, nilinaw din ng komisyon na sa kasalukuyan ay wala silang merchandise na inilalabas sa publiko na nakalagay ang tema o yung tinatawag na theme ng midterm elections ngayong taon. Wala daw hong binigyan ang komisyon ng tinatawag na authorization na mag-produce o magbenta ng mga election-themed wearable merchandise. Kasama sa mga namonitor ng poll body na ibinebenta umano ay yung mga t-shirts na may nakalagay na makabagong halalan. May isa pa na t-shirt na nakalagay din po ang 2025 bago at iba pang tagline na may kaugnayan pa rin sa papalapit na halalan. Samantala, inanunsyo naman ni Department of Social Welfare and Development Assistance Secretary Ada Colico sa publiko na ang mga asawa ng mga overseas Filipino workers ay maaari nang makonsider bilang solo parent. Aniya, ang mga asawa ng mga overseas Filipino workers
na nagtatrabaho sa ibang bansa ng 1 taon o higit pa ay kasama sa kategorya ng low o semi-skilled workers ay tinuturing na solo parents na makakakuha ng benepisyo at mga pribilehiyo na naaayon sa batas. Sa ilalim ng batas, ang isang solo parent ay isang magulang na nagbibigay suporta sa anak ng mag-isa dahil sa abandonment, pagkamatay ng asawa, legal separation at iba pang mga rason. Mas pinalawak pa ang definisyon nito para maging inklusibo pa sa kasalukuyang panahon ang iba't ibang sitwasyon ng mga magulang. Maliban sa mga asawa ng overseas Filipino workers na kinukonsiderang solo parent, ang mga buntis na mag-isang nagbibigay parental care at suporta sa anak na hindi pa nasisilang at itinuturing na solo parent ng batas. Ang sinumang solo parent na below minimum wage ang kinikita ay makakakuha ng 1,000 pesos cash subsidy buwan-buwan mula sa local government units. Mayroon ding 10% discount sa VAT o value-added tax para sa mga solo parent na kumikita ng 250,000 pesos kada taon at mga scholarship at educational programs mula ho sa DepEd, sa CHED at TESDA na maaaring makuha ng mga solo parents para sa kanilang mga anak. Sa iba pang mga balita, dako tayo dyan sa bahagi ng Malacanang, mga kamambo, 50 panukalang batas pinagtibay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kabilang po dito ang modernisasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology at maging itong free legal assistance para huyan sa mga miyembro ng sandatahang lakas ng Pilipinas at mga uniformed personnel. May update dyan si Bombo Annalise Soberano. Bombo Genesis, pinagtibay na nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 5 panukalang batas. Ito ay ang Republic Act number 12180, ang itong Philippine Institute of Volcanology and Seismology Modernization. Ang Republic Act 12178, ang pagdedeklara ng National Education Support Personnel Day. Republic Act number 12177, ang pagbibigay ng free legal assistance sa Armed Forces of the Philippines at sa iba pang mga uniformed personnel. Ang Republic Act number 12174, an act prohibiting the development, production, stockpiling, and use of chemical weapons, providing for their destruction, imposing penalties for violation, and appropriating funds therefore. Sa PhilBox modernization, layo ng panukala, palakasin ang kakayahan ng PhilBox sa pagtugon sa mga sakunang dulot ng pagputok ng bulkan, lindol at iba pang geotechnic na insidente. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapahusay ng teknolohiya, pagdaragdag ng seismic stations, pagtaas ng pondo at pagbibigay ng mas mataas na sahod sa mga empleyado. Nakapaloob dito ang paglikha ng PhilBox Modernization Fund na nagkakahalaga ng 7 billion pesos sa ilalim ng General Appropriations Act na hiwalay na budget item mula sa regular na alokasyon para sa Department of Science and Technology. Nakasaad sa batas, ipatutupad ang PhilBox Modernization Program sa loob ng 5 taon. Sa ganap na ring batas, ang free legal assistance sa Armed Forces of the Philippines at sa mga uniformed personnel. Sa ilalim ng Republic Act 12177, sasagutin ng gobyerno ang bayarin sa legal na proseso at magbibigay ng komprehensibong libreng legal service sa mga military at uniformed personnel. Sa klaw ng RA 12177, ang lahat ng aktibo, retirado, o marangal na humiwalay na nag-discharge na kawani mula sa AFP, PNP, Bureau of Fire Protection, BJMP, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections at NAMRIA Hydrography Branch. Kasama rin sa sasagutin ng gobyerno ang gasto sa representasyon, legal advice at paghahanda ng mga dokumento tulad ng pleadings, motions, memorandum, notarized documents. Kabilang din dito ang bayad sa court filing at iba pang gastusing legal. Ibibigay ang libreng legal assistance kung ang kaso ay may kaugnayan sa legal na pagtupad ng tungkulin. Ang legal office ng bawat ahensya ang magpapasya kung kwalipikado ang nasabing kaso. Samantala, sa ibang balita naman, muling nagbabala ang Malacanang ngayon sa publiko laban sa mga fake news peddlers na nagpapakalat kaugnay sa hindi magandang klaseng bigas na ibebenta ng gobyerno sa 20 pesos kada kilo. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi pa naro-roll out ang nasabing bigas. Binigyang diin ni Castro na ang nais ng Pangulo ay mabigyan ng magandang serbisyo ang taong bayan. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
ang Pangulo, sinisira ang hope, ang pag-asa ng bawat Pilipino. Hindi pa po nasisimulan ang paglabas ng bigas na ibebenta sa market at sa kadiwa. Patungkol po dito sa proyektong ito. Hindi pa nga nakikita, wala pang nakikitang bigas na ibebenta, pinipintasan na. Pinipintasan na panghayop. Sinabi na rin po ni Secretary Laurel ang pagkadismaya niya sa statement na ito ng Vice Presidente. So muli, tandaan po natin mga kababayan ko, ang kagustuhan po ng Pangulo ay makapagbigay ng magandang serbisyo sa inyo. Huwag po natin hayaan. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo, abay humaharap ngayon sa kaso ng diskwalifikasyon ang buong slate sa Aklan kung saan kasama umano si former Governor Joven Miraflores na tumatakbo sa Aklan 2nd District bilang representante. Sinabi ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na ang nag-file ng reklamo ay registered voters kaya naman hindi na ito dumaan sa show cause order. Sa ilabas nilang summon, kailangang sumagot ng mga sangkot na mga kandidato sa naging aligasyon sa kanila. Dagdag pa ni Garcia, ang umano'y ginawa ng buong slate ay kapwa abuse of state resources at vote buying. Patuloy pa rin nila itong iniimbestigahan kaya naman hinihintay rin nila ang magiging sagot ng kabilang kampo. Kapag hindi sumagot ang isang respondent sa isang petisyon, mawawala na sila ng karapatan para ipaliwanag at depensahan ang kanilang mga sarili. Kasunod nito ay magdedesisyon na ang Commission on Elections Division base ho lamang sa hawak nilang mga records. Narito ang paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. More or less mukhang buong slate din po yun at nag-issue na po ang division ng COMELEC ng summons para sila ay pasagutin doon sa petisyon na na-file po laban po sa kanila. Take note, yung na-file na kaso ay hindi po ang Committee on Contrabigay ang nag-file kung hindi registered voters po. And that's the reason why wala na pong show cause yung kung hindi direct na kaso po ito na meron pong karampatan na due process na i-observe po tayo sa pagpapasagot sa kanila at after po sumagot ay magkakaroon ng desisyon ang COMELEC Division. Yan ang paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa iba pang mga development, mga kabombo, kinumpirma po ng State Weather Bureau ang pag-iral ng dalawang weather system kung saan inaasahang makakapekto sa lagay ng panahon ng Southern Mindanao at nalabing bahagi ng ating bansa ngayon pong araw at sa mga susunod pa mga araw. Asahan pa rin po ang maulap na kalangitan at kalat-kalat pong mga pagulan sa bahagi ng Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat, Basilan, Sulu at maging sa Tawi-Tawi dahil yan sa Intertropical Convergence Zone sa kalagitnaan po ng summer. Pinapayuhan rin ng publiko na mag-ingat sa posibleng mga pagbaha at pag-uho ng lupa dahil sa naturang mga pagulan. Parehong weather system rin ang makakaapekto sa nalalabing bahagi ng Mindanao at mararanasan ngayon pong araw na ito ang bahagyang maulap na kalangitan at mga isolated rain shower at maging itong mga pagkulog o thunderstorm. Easterlies naman ang iiral dito po sa National Capital Region at nalalabing bahagi ng ating bansa na magdadala naman ng maulap na papawirin at mga manakanakang mga pagulan o bahagyang mga pagulan. Pinag-iingat rin ng publiko na malapit sa mga bahaing lugar dito ho sa Metro Manila. Light to moderate na hangin ang mararamdaman sa extreme northern Luzon at nalalabing bahagi pa ng ating bansa. Samantala, ito namang Department of Interior and Local Government o DILG nagpaalala sa mga kandidato hinggil sa talamak na vote buying incident ngayong halalan. Alamin natin ang buong detalye ay tinutukan niyan ni Bombo Bea Pinisa. Nagpaalala ang Department of Interior and Local Government sa mga kandidato sa national and local elections na sumunod sa mga patakaran ngayong eleksyon, lalong-lalo na sa usapin ng vote buying dahil mahigpit na ipinagbabawal ito ng departamento bilang aktibong katuwang sila ng Commission on Elections sa pagpapatupad at pagmamonitor nito. Pinaalalahanan din ng ahensya mga incumbent candidates
na huwag abusuhin ang use of state resources ngayong 17 araw na lamang bago ang halalan ngayong taon. Ari DILG Assistant Secretary for Local Government Attorney Jessie Howard Lanete, mahigpit na nakabantay ang DILG sa mga maaari pang matanggap na complaints ng kanilang ahensya hinggil sa mga vote buying incidents sa mga lokal na pamahalaan. Pagtitiyak naman ni Lanete, patuloy nilang imomonitor ang mga complaints na ito para sa isang maayos, malinis at ligtas na eleksyon ngayong taon. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Attorney Jessie Howard Lanete. Ngayon lang po, ipapaalala lang po natin sa mga kandidato to strictly comply with the COMELEC provisions against vote buying and sa ating mga incumbent candidates to prevent yung abuse of state resources. Importante po kasi nito. Sa ngayon po, nais po namin ipanimayin sa ating mga kandidato na yung there are only 17 days to go before the national and local elections, and it is the wish of the department, of course, na yung ating halalan ay maging safe, peaceful, at successful po para sa lahat. Samantala, kinumpirma din ni Lanete na nagkaroon na sila ng pangalawang pakikipagpulong kasama ang COMELEC upang talakayin ang mga complaints na natanggap nila patungkol sa mga kandidatong nagsasagawa ng pamimili ng boto sa ilang mga lokal na pamahalaan. Sa naging pagpupulong, nailantad na mayroong 158 vote buying at abuse of state resources complaints ang naitala ng kanilang ahensya. Mula rito ay mayroong inisyal na bilang na 9 ng mga insidente ng vote buying pa ang naitala, habang nadagdagan pa ng higit 20 mga karagdagang insidente ang mga vote buying incidents. Ang mga sangkot na local and national bets sa naturang iligal na gawain ay binigyan na ng show cause order kung saan 30 na ang pinagpapaliwanag ng COMELEC kaugnay sa mga vote buying incidents na ito. Kaugnayan, pakinggan natin muli ang tinig ni Assistant Secretary Attorney Jessie Howard Lanete. In fact, yesterday, sa meeting na po ang COMELEC at tayo po ay aking participant sa meeting kung saan na-report na po na there are 158 complaints for vote buying, vote saving, or abuse of state resources that are currently lodged already with the committee against committee on water and with COMELEC. Sa ngayon po, naipag-report po na po na merong initial shock and I believe last night 20 more various reports complaints on vote buying and abuse of state resources kung saan nire-require po na muli ang mga kandidato na sumagot sa show. Sa ngayon naman, Bombo Genesis, Bombo Victor, ilang mga kandidato rin ang naitalang inaabuso ang pagiging exempted ng Department of Social Welfare and Development sa public fund spending. 16 na complaints kasi ang natanggap ng DILG na nagsasabing ginagamit ng mga kandidato bilang paraan ng ayuda sa ilalim ng mga programa ng DSWD gaya ng AIX at AKAP ang kanilang pagbili ng boto. Sa ngayon, yan muna ang mga updates live mula dito sa Quezon City, Bombo Bea Piniza. Para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Meron na lamang tayong 24 minutes bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Sa iba tayong mga developments, Sweet 16 nang nakamit na pwesto ng 106 trabaho party list sa pinakabagong survey ng Social Weather Station. Kakalabas lamang po para sa Abril ng taong 2025. Ang kasalukuyang ranggo ng 106 trabaho party list ang pinakamataas na rin nitong placement sa lahat ng buwan ng survey na inilabas ng SWS magmula pa noong Disyembre ng nakalipas na taon. Ang patuloy na pag-angat ng grupo ay sangayon din sa isa pang survey na inilabas ng Social Weather Station kung saan mas napupusuan ng mga Pilipinong botante ang mga kandidatong nagsusulong ng job creation at protection ng mga karapatan ng mga manggagawa gaya ng ginagawa ng 106 trabaho party list. Kung ikukonsidera ang statistical tie sa Social Weather Station Survey, ang range placement ng grupo para sa Abril ng taong kasalukuyan ay 16 hanggang 18 na pwesto, isang malaking pagtalon mula sa 31 to 39 noong Marso ng kasalukuyang taon. Tugma rin ang pagtaas ng 106 trabaho party list sa resulta ng iba pang mga kilalang survey firms. Sa survey ng WR Numero Research mula Marso 31 hanggang Abril 7, umalo sa ika-13 na pwesto ang 106 trabaho party list mula sa ika-50 sa loob lamang
ng halos 2 buwan. Samantala, bumaba naman ang bilang ng mga Pilipinong batang hindi bakunado sa bansa ayon sa Department of Health. Mula sa dating mahigit 1 milyon noong 2020 hanggang 2021, bumaba ito sa 163,000 noong taong 2023. Iniugnay ng ahensya ang malaking pagbaba sa pinaigting na pagbabakuna sa national at lokal na level. Ayon sa ahensya, sa datos noong Pebrero 2025, nasa mahigit 1.5 milyon na bata na nag-iedad 0 hanggang 12 buwan ang kumpleto ang bakuna. Sa kabila ng pagbaba ng mga hindi bakunadong bata, nagbabala naman ang Department of Health na maaaring matigil o ma-reverse kung walang patuloy na pondo, supply chain support at political will sa lahat ng level ng pamahalaan. Kasabay ng pagmarka ng World Immunization Week nitong Abril 24 hanggang sa 30, magasagawa ang ahensya ng pagbabakuna sa Calbayog City sa Samar, kung saan mahigit 31,000 individual ang inaasahang mababakunahan. Dito, makakatanggap ang mga bata edad 0 hanggang 12 buwan ng bakuna para sa tuberculosis, polio, pneumonia, measles, mumps, rubella at pentavalent vaccine. Habang ibabakuna naman ang flu at pneumonia vaccines para sa mga matatanda. Habang ang mga batang babaeng edad 9 hanggang 14 na taong gulang ay bibigyan naman ng HPV vaccine at magtatanggap naman ng mga buntis ng tetanus diphtheria vaccine. Kuha pa tayo ng mga dagdag na mga report mula po sa ating mga kasamahan. Ang babalaho ng Korte Suprema hinggil yan sa pagkalat ng mga peking dokumento. Sinuportahan po ng grupong Anti-Crime and Corruption na Advocate. May update po dyan si Bombo Grant Hilario. Bombo Genesis, ipinagpasalamat ng Anti-Crime and Corruption Advocates Group ang babalang inihayag ng Korte Suprema hinggil sa pagkalat ng mga peking dokumento sa kasalukuyan, kung saan personal na nagtungo ngayong araw sa tanggapan ng kataas-taasang hukuman ng coalition, ang Coalition Against Corruption at Kilusang Pagbabago National Movement for Change upang isumite ang kanilang liham ng pagsuporta. Ayon kay Mona Lia Dizon, Secretary General ng Naturang Advocates Group, kanilang ipinabot ang pasasalamat at inihayag pa ang pagsuporta sa isa na publikong babala ng Supreme Court. Maalala na binigyang babala ng Korte Suprema ang publiko na mayroong mga insidente ng pagpapakalat ng mga peking notisiya, kautusan, resolusyon at iba pang mga dokumento. At pinag-iingat din ng mga mamamayan sapagkat may mga naitatalang kaso rin ng pambibiktima ng ilang individual sa pagpapanggap bilang mga tauhan o court officials na siyang layong makapanigil ng pera. Kaya naman, dahil sa inisyatibong ito na pagbibigay babala sa publiko, iniabot ng naturang koalisyon ang kanilang pagsuporta upang maibsan ang mga ganitong uri ng panloloko sa bansa. Narito, pakinggan natin ang tinig ni Mona Lia Dizon, Secretary General ng Coalition Against Corruption at Kilusang Pagbabago National Movement for Change. Gusto ko lang po magpasalamat at pagpapaabot. Suporta actually kay Chief Justice Desmundo regarding po sa kanyang paalala doon sa mga corrupt na sinasabing mga judges and fiscals na namamayagpag sa panahon ngayon. Sinusuportahan po namin ang paalala ni Chief Justice na mag-ingat sa paniniwala sa mga peking orders. At umano'y may mga ilang opisyal na tila hindi naiintindihan o nauunawaan ang kanilang questionable galawan. Samantala, kasabay ng kanilang pasasalamat kay Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo ay inabanggit din niya ang kaugnay na insidente ng panluloko umano sa kanilang lungsod ng Olongapo. Aniya, may mga kaso rin daw ng pagpapakalat ng peking dokumento at pagpapanggap umano ng ilang individual bilang parte o opisyal ng gobyerno. Narito muli pakinggan natin pinaliwanag ni Mona Lia Dizon, Secretary General ng Naturang Advocates Group. Ngayon po, pinapaabot ko lang po ang aking liham kay Supreme Court Chief Justice Desmundo upang ipaalam sa kanya ang mga nangyaring galawan sa Olongapo City Prosecutor at para bilang patunay na sadyang merong nangyayaring ganitong nagamit po ang isang peke, questionable dokumento na wala poong kit number pero ginagamit po ng mga pulis, si IDG Police, daw puno sila para mangikil ng 50 million pesos sa isang Taiwanese investor. Live mula dito sa Korte Suprema Lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Sa iba pang mga balita, magkakabumbang Department of Trade and Industry, itinangging naging apektado ang hidwaan ng Pilipinas at China doon ho sa pagsusulong ng mga lokal na produkto ng Pilipinas patungo sa ibang mga bansa. Mag-i-update po tayo sa pamagitan ni Bombo Jovino Galang. Inamin ng Department of Trade and Industry na nagkaroon ng problema sa pakikipagkompetensya ang lokal ng products ng bansa. Ayon kay Assistant Secretary Alma Argayoso ng Department of Trade and Industry na ang naging dahilan nito ay lumipat ang concentration ng bansa sa pagpapalakas ng manufacturing sector. Paglilinaw naman niya na may mga programa sila para muling mapalakas ang local products. So, doon po talaga namin pinapapunta yung mga buyers, international buyers, para bumili ng ating mga produkto. But after assessment, lalo po sa mga post-event reports, ang lumalabas po doon, mas maraming interesado mga Pilipino na bumili ng mga produkto. So, yun po. So, marami pong interesadong Pilipino. We just really have to put the products out there, promote, push, give our SMEs the platform to really showcase their products. Itinanggi naman ito na nagkaroon ng epekto ang hidwaan ng Pilipinas at China sa mga pagsulong ng mga local products. Business as usual po tayo with China. Wala naman pong epekto. We have 3 posts in China. Tuloy-tuloy lamang po ang ating kalakalan with them. There are opportunities and for collaboration that we have been discussing with them. Kasi yung po ang unang nangyayari. They test the market, but eventually po to manufacture. Because they will test the market first to see how it goes, and then eventually po ang goal natin is to convince them to manufacture in the Philippines. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Samantala, kinumpirma naman ng Department of Health na nagkaroon ng 23% na pagbaba sa kaso ng dengue sa bansa sa huling bahagi ng buwan ng Marso. Batay sa datos ng ehensya, naitala ang nasa 9,289 na kaso ng dengue mula Marso 16 hanggang 29, kung saan ito ay mas mababa naman kumpara sa naitalang 12,050 cases noong unang 2 linggo ng buwan ng Marso. Nakapagtala ang ahensya ng 0.36% na kaso ng pagkamatay o katumbas ho ito ng halos 4 na nasawi sa bawat 1,000 kaso ng dengue. Paliwanag ng ahensya, ang pagbaba sa kaso ng dengue dahil na rin sa mga isinasagawang hakbang upang malinis ang mga pinaglulugaran o pinagmumugaran ng mga lamok na maaaring may dalang dengue. Nakatulong rin aniya ang isinagawang mga health education program ng kanilang ahensya na umihimok sa publiko na kaagad na magpakonsulta sa kanilang doktor sa sandaling makaranas ng mga sintomas ng naturang sakit. Ayon naman kay Health Secretary Ted Herbosa, ang pagsugpo sa dengue ay kailangang magmula sa sariling bakuran at kailangan ring pagtulungan ng buong komunidad. Pinaghahanda rin ng kalihimang publiko sa pagpasok naman ng wet season o tag-ulan na maaaring magsimula sa buwan ng Hulyo. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, hawak na ng New York Knicks ang 2-1 lead laban sa Detroit Pistons matapos ibulsa ang Game 3 sa 7-game series ng dalawa, 118-116 ang score. Hindi naging madali ang panalo ng Knicks dahil sa maigpit na depensa ng Pistons at epesyenteng comeback attempt sa second half ng match. Pilit kasing hinabol ng Pistons ang 13-point lead ng Knicks sa unang half sa tulong na rin niya ng epesyenteng opensa gamit po ang 45% na overall shooting. Sa pagtatapos ng third quarter ay bumaba na sa 10 ang 13-point deficit. Nagpatuloy pa ito sa fourth quarter kung saan sa kalagitnaan ng huling quarter ay tanging 3 puntos na lamang ang hinahabol ng Pistons, 104-101. Dito na muling nag-regroup ang Knicks at ipinoste ang 4-0 run 3 minuto bago matapos ang naturang quarter 108-101. Hindi pa rin po nagpatinag ang Pistons at hinabol muli ang Knicks hanggang sa may poste ang score na 117-116, 2 segundo bago tuluyang matapos ang laban at hawak ng Knicks ang bola. Sa pagpasok po ng huling possession sa 2-second mark, hawak ni Jalen Brunson ang bola ngunit agad siyang ginawaran ng free throw matapos siyang matapik ni Malik Beasley. Isang free throw lamang ang naipasok ni Brunson sa kanyang 2 libre at napunta sa kamay ng Pistons ang bola. Gayunpaman,
Hindi na ito nagawang maipasok pa ng Bagitong Pistons at tuluyang natapos ang Game 3 pabor sa New York Knicks. Matili po sa home court ng Pistons ang Game 4 sa pagitan ng dalawang team. Dako tayo sa ating mga provincial report. Mga kabombo, 5 foreign observer mula po sa European Union kasalukuyan pong nasa Bicol region upang bantayan ang mga pagkahanda at papalapit na halalan. May update po dyan ng Bombo Radio Ligaspi. Kasalukuyang nasa Bicol Region ang 5 mga foreign observers mula sa European Union upang obserbahan ang mga paghahanda ng Commission on Elections bago, habang at hanggang matapos ang 2025 midterm elections. Ayon kay Commission on Elections Bicol Director Attorney Jane Valesa sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi na mananatili ang mga ito sa loob ng 30 araw bago ang halalan at 30 araw matapos ang mismong eleksyon. Nabatid na nagpadala ang komisyon ng liham mula sa iba't ibang election commission sa buong mundo upang magsilbing international observer. Bahagi umano ito ng obligasyon sa international community na ipakita sa mundo na umiiral ang democratic system ng Pilipinas at may pamalas ang pagsunod nila sa international standards and policies pagdating sa eleksyon. Sinabi ng opisyal na maliban sa pag-oobserba ng naturang mga foreign observers ay plano ng mga ito na makipag-usap sa mga stakeholders, media at personal na magtungo sa voting precincts. Umaasa naman si Valesa na sa pamamagitan nito ay magkakaroon ng malaking impact ang obserbasyon sa rekomendasyon ng naturang foreign observers upang mabatid ang kanilang pagkukulang upang mabigyan ng kaukulang aksyon. We can reassess saan kami nagkulang at saan kami tumama at ano yung magandang recommendations nila na pwede natin i-adapt. So yun ang talaga. Kaya kami sa COMELEC, we welcome them kasi baka may na-miss out kami. Actually, ang isang interested sa kanila is they are very much interested in the party list system. Okay. Natuwa nga ako sa kanila kasi I think they studied particularly the party list system at medyo talagang kahit sila nahihilo. Para sa The Vote 2025 update, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala, ito ngang mga European observers sa darating na 2025 midterm election dumating naman sa Cebu. Alamin natin ang buong detalye, tinitukan niya ng Bombo Radio Cebu. Mainit na tinanggap ng Commission on Elections Central Visayas o COMELEC 7 ang mga European Union observers na dumating sa Cebu upang subaybayan ang overall transparency ng 2025 midterm elections. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kang Attorney Francisco Pobe, ang Regional Director ng COMELEC 7, kung saan kinumpirma nito na dumating ang mga delegado noong Lunes, Abril 21, 2025. Ayon kang Pobe, na layunin ng mga international observers na ito obserbahan ang mga aktibidad o daloy sa darating na halalan sa Mayo 12, 2025. Ang mga insight at assessment ng mga observers ay magbibigay sa COMELEC ng listahan ng mga best practices na naobserbahan sa panahon ng halalan habang nagbibigay ng mga rekomendasyon para sa mga pagpapabuti sa pagsasagawa sa darating na botohan. Ang mga international observers na mananatili hanggang sa araw ng halalan ay direktang mag-uulat sa kanilang mga obserbasyon sa COMELEC National Headquarters sa Manila. Ang mga tagapagmasid ay ipapakalat sa mga urban at rural areas upang itala ang mga mahahalagang kaganapan sa panahon ng halalan, kabilang ang mga aktibidad sa panahon ng kampanya. Sa ngayon, wala pang kumpirmadong lokasyon kung saan sila magmamasid, ngunit nakahanda ang ahensya na magbigay ng sapat na seguridad. Itong mga European Union election observers, of course with the clearance na coming from Manila, ay nagpunta na dito sa atin at nag-courtesy calls na para sa kanilang official deployment dito sa Central Visayas. Itong mga tao na ito ay coming from different countries of Europe na mag-observe sila sa activities dito sa election from election day at saka yung mga post-election day. Ang gagawin nila dito is titingnan nila kung ano yung mga proseso at ano yung mga deviations at kung ano yung dapat nilang may suggest at may tulong sa bansang Pilipinas na maiangat natin ang electoral process natin dito. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Sa ilan pa mga updates, ukol pa rin po sa papalapit na halalan sa mga provincial station po natin, ang Pangasinan, naihan na rin po ang isang show cause order sa isang kandidato kaugnay sa vote buying. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nakapagtala ang Commission on Election Pangasinan ng isang inisyuhan ng show cause order. Sa naging pahayag ni Atty. Erickson Organiza, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Pangasinan, inisyu ang show cause order sa isang aspiring candidate sa 2nd District ng Lalawigan. Kaugnay nito, nilinaw naman ni Organiza na hindi basta-basta ang pag-i-issue dahil ni-establish pa nila ito bago ihain, gaya na lamang ng pagberipika ng mga voters list na pinagbibigyan rin ng vote buying. Dito na aniya ipinaliwanag na may mga naka-assign na law enforcement para sa surveillance kung kaya't hindi nangangahulugan na aniya na kapag nakatanggap sila ng report ay tututukan na nila at babantayan ang isang kandidato. Bagkus ay kinakailangan muna ng verification dahil aniya mahalaga na verifikahin bago puntahan ang mga isinusumbong o natatanggap na report sa ganitong pangyayari, partikular ng usapin sa vote buying at vote selling. Binigyan din nito na kapag nagrereklamo o magrereklamo, kailangang parindigan ito para maituloy ang inihain laban sa kandidato. Kasi yan, magkakaroon tayo ng pwede silang mag-call sa witness protection program kung talagang may kaso na. So dito, kagaya din ng other infractions of the law, mga violations, na kung may magreklamo, talagang panindigan nila para mag-prosper. May witness protection program or wala, qualified man sila dyan or hindi. Ito kasi parang nase-sensationalize lang dahil election. Pero kagaya rin din yan ng ibang crimes kasi. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development, mga kamambo, si Senator Amy Marcos, presidential sister, kinwestiyon kung bakit itinaon sa panahon ng pangangampanya yun pong pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas at magsisimula po yan sa may Visayas. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Kwestiyon ni Senadora Amy Marcos ang timing ng pagpapatupad ng Administrasyong Marcos ng 20 pesos na bigas sa bahagi ng Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Senator Amy Marcos, sinabi niya na maganda ang layunin ng programa ngunit mas mainam kung nasimulan sana ito ng maaga, lalo na at 3 taon na itong inaantay ng taong bayan. Pwede naman anyang sinimulan ang pag-subsidize dito ng mas maaga at hindi itaon sa kasagsagan ng pangangampanya. Pabiro pang sinabi ng Senadora na ito ay vote buying ng bigas. Kwestiyon din ni Senator Marcos ang limitadong access ng mga Pilipino sa 20 pesos na bigas dahil ito ay pinatutupad lamang sa Visayas gayong maraming Pilipino sa buong bansa ang nagugutom at nangangailangan ng murang bigas. Marami rin anyang reklamo sa kalidad ng murang bigas na ibinebenta na mula sa National Food Authority o NFA dahil kung minsan ay may hindi na magandang amoy ang mga ito. Gayunpaman, umaasa siya na mas lumawak pa at magtuloy-tuloy ang implementasyon ng naturang programa lalo na sa ngayon na napakataas ng presyo ng bigas sa merkado. Well, ang problema nito, 3 taon na ito inaantay, sana na stimulan ng mas maaga at hindi sa kasagsagan ng eleksyon kasi nagkakaduda yung tao na talagang vote buying sa bigas. Mabuti pa sa Isabela na sinasabi talaga na talagang nagkakaroon ng libreng bigas ng mga tao-tauhan. Kaya't eto nga, mabuti naman may murang bigas sa 20 pesos pero sana naumpisahan ito kung magsisubsidize naman, pwede naman talagang mag-subsidize noon pa. Ikalawa, bakit sa Visayas lamang? Lahat naman ginugutom at talaga nangangailangan ng bigas kahit sa Luzon. Hindi naman laging may bigas na mura. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang nasa 13,497 na mga drug personalities sa buong bansa abay na arestos ngayong taon sa mga ikinasang operasyon ng PDEA. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Tacloban.
Philippine Drug Enforcement Agency inilabas ang datos ng kanilang naging matagumpay na pagdakip sa mga drug personalities na abot sa 13,487 ngayong taon. Batay sa bagong datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA patungkol sa kanilang pagsugpo ng ilegal na droga sa bansa, naabot sa 10,161 na operasyon ang ikinasa na may 13,497 na mga drug personalities ang napasakamay ng PDEA mula January 1 hanggang March 31, 2025, naabot naman sa 6.90 billion pesos ang halaga ng mga nakumpiska na droga sa pakikipagtulungan din ng ilang law enforcement. Umabot naman sa 26.86 tonelalang droga ang nakuha na may 106.83 bilyon ang halaga na sinira ng PDEA mula 2020 hanggang 2024. Isa sa mga naging matugumpay umanong hakbang ng PDEA ang pagpupursige nilang labanan ng paggamit ng ilegal na droga sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Bagamat talamak pa rin ang ilegal na droga sa bansa, patuloy umano lang tinutugis ang mga gumagamit at nagbebenta, kabilang na ang mga tinaguriang drug lord. Ilang Pilipino pa rin ang hindi naniniwala sa naging accomplishment ng PDEA dahil kung ito'y matugumpay umano, bakit daw nagiging pugad pa rin ng ilegal na droga ang Pilipinas, at isa sa mga naging usapin din ng dating oplantukang ng dating administrasyon. Ayon kay Roger Orhel, Information Officer PDEA Regional Office 8, nagsasagawa naman daw sila ng mga prevention campaign program katulad ng drug abuse education, prevention initiatives, assistance to treatment and rehabilitation at maging ang barangay drug clearing program o BDCP kung saan umabot sa 29,390 na kabilang dito ang ilang probinsya sa Eastern Visayas ang na-drug cleared umano ng PDEA. Dagdag pa nito, ito isa daw hakbang upang masiguro mano na mawakasan ang ganitong kalakalan sa bansa. Kasi napaka-holistic po ang approach nito. So tulong-tulong po dito yung PDEA, yung DILG, yung DOH, tsaka yung LGU, particularly po yung barangay, para po sa ating anti-drug campaign. So andyan po yan yung ating supply and reduction strategies. Ito po sa atin sa Region 8, meron po tayong dalawang probinsya na declared as drug cleared, yung province of Biliran at Southern Leyte. As of today, is nangiti naman nila yung kanilang drug cleared status. Pag gumamit po tayo ng droga, nasisira po yung ating utak. Wala pong valid reason para gumamit ng droga dahil sa droga, siguradong talo ka. Patuloy umanong susugpoy ng PDEA ang ilegal na droga sa bansa. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bumbo. Mga kabumbo ka Star Nation, tuloy-tuloy lang po sa pagsubaybay sa ating mga station, fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa pamagitan po ng Bombo Mobile app. Pwede po ninyong i-download dyan via Google App Store at Apple App Store. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station gamit yung kanila din pong sariling social media pages. Pwede po ninyong balikan ang kanilang mga programa na hindi po ninyo napanood, na-monitor o napakinggan sa mga nakalipas na oras, mga kabombo. Sa Luzon area, pwede po ninyong mamonitor ang ating pong usubaybayan, ang ating pong provincial station po dyan sa may Northern Luzon, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Sa may bahagi po ng Ilocos region, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at of course ang ating pong music and entertainment station dyan, ng Star FM Dagupan. Pag-aakyat po kayo ng Baguio City, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at ang ating music and entertainment station dyan, ng Star FM Baguio. Sa bahagi po ng Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi. At para ho dito sa Mega Manila, mga kabombo, maliwanag po yung napapakinggan at napapanood ang Star FM Manila. Siyempre, nariyan rin mga kabombo ang ating istasyon dito sa bahagi ng Luzon, ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Luwag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union. At para ho sa mga Bicolano, nariyan rin ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Prayer for the Soul of Pope Francis. O God of mercy and compassion, we entrust to you our beloved Holy Father, Pope Francis, whom you have called from this life to yourself. Grateful for his tireless witness to the gospel, his courage in proclaiming mercy, and his love for the poor and the earth, we now commend his soul to your eternal embrace. Grant him the reward of faithful service, the joy of seeing you face to face. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. At maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo ay sa udto sa giyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Yari karon sa aton sining linya ang aton sining iyang koneksyon direktamente man sa bahin karon sang More Power, no? Sa ila sining operations. Si More Power Deputy Head of Network Development and Operations Engineer Christopher Serojano sa paghatag sa aton sa impormasyon may kantanan man sa ila sinipatigayonon iyang scheduled power interruption by tomorrow, April 26. Engineer Serojano, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo sa udto. Bombo Cham, mayong ugto kag sa aton nga mga tagpalamati kag viewers via Facebook Live, mayong ugto sa aton nga tanan. Yes, sir. Palinton ta lang sa aton sining mga oras sa mga konsumidor sa More Power nga mayara sa scheduled power interruption by tomorrow, engineer. Yes, sir. Sa aton nga mga tagpalamati kag mga viewers, naga-remind lang kita nga mayara kita sa emergency nga power interruptions buwas nga pagahiwaton alas 4 sang aga hasta alas 6 sang aga lang. So ang tuyo sini Bombo Cham kag sa aton nga mga listeners and viewers nga may gina-preparar kita nga national and local election. So ato na siya ipang-correct nga daan kay tungod nga pag-abot sang Mayo first week hindi na kita kahimo sang sini nga mga maintenance program Bombo Cham. So ang rason nga ang patigayonon tang ini nga power interruption or emergency power interruption because ang aton nga demand sa syudad sang Iloilo nagsaka siya. Significant ang pagsaka ya Bombo Cham. Sang ikumpara sang last year, ang aton nga demand subong is 13% ang pagsaka niya. So consequently, kung nagasaka ang demand sang mga tao, kag plus pagit subong ang kainiton ta, nagalabot kita 43, 47 sometimes ang aton nga temperature in degrees Celsius. So consequently, ang aton nga mga consumer nagagamit sang mga dalagko nga mga air conditioning units or any cooling system para of course mapa-convenient man ang ilang pagpuyo sa either sa opisina o sa balay. So ini nga mga demand Bombo Cham nagahatag sang additional nga kainiton or stress sa aton nga mga electrical facilities. Amo ang rason nga ang ginatawag naton siya naga-hotspot. So ini nga patigayon nga interruption Bombo Cham, duwa lang man ni siya ka oras, himuon ta ang aton nga makaya nga pa-shorten ta siya. Ang mga apektado nga mga area ari sa may Mandurriao, mayara kita sang 2 ka oras dire, Bulilao area, kag ang aton nga Mega World substation, Mega World area man pakadto sa may Suok, pakadto sa may Hibawan, maka-experience sila pero 30 minutos lang ya ang dire sa may Mega World pakadto sa Hibawan, Suok. Tungod nga aton sila i-transfer sa piyak naman yang source sang aton nga linya. Para nga hindi sila ma-affected sa 2 ka oras. So akon lang ibalikon, ang 2 ka oras taya Bombo Cham, ari lang diri sa Bulilao area, pakadto dito sa Maydungon, kag diri sa within sa Mandurriao area Bombo Cham. Okay, so bawod man sa sining load balance nga ginatawag kag subong manti sa nasiling mo na gani engineer nga by the first week of May may mga preparations man ang COMELEC nga ti nagakadapat gid nga wise ang anuman nga sa isang interruption dira nga ma-experience siya abi to give way man sang turo nila nga preparations by May 12 sa aton sining election. Yes, Bombo Cham, tama na, tsakto ang inimo ginhambal. In fact, hindi lang gid si COMELEC ang nagatag sang instruction sa aton or mandato. Even si Department of Energy naghambal nga pagsulod sang first week sang Mayo, 2 ka semana sang eleksyon. Kag 2 ka semana after sang aton nga eleksyon, wala na ta sang patigayonon nga mga any power interruption, scheduled man or ano nga klase nga interruption, Bombo Cham. All right. They can always check sa inyo sining Facebook page, no, sa More Power engineer sa mga kauturan naton, mga listeners and viewers nga luyag sining i-check kung malaki pa lang ila sining area. Yes, oo, for further information, kung gusto i-verify sa aton nga mga consumers, kung apektado sila sa sining emergency power interruption, at anytime pwede gid sila kasulod sa aton nga Facebook page sa More Power,
kag makita dito ang specific nga mga locations kag areas nga affected sa aton nga power interruptions, Bombo Cham. All right. Engineer, thank you so much for your time. Good afternoon. Maayong ugto kag salamat sa aton nga mga tagpalamati kag Bombo Cham, madamo gid nga salamat. Dere wavit si Engineer Christopher Serojano sang more power sa mga kabombo nato na sa liwat buwas kadlaw mayara sang emergency power interruption. Ang patigayonon sini ang more power mayara sila sang load balance, pagbalanse sang supply sang kuryente bangod man sa pagtaas ang demand, no, subong nga summer season kag syempre pagtuman man sa mando sang Department of Energy nga before sang May 12 elections and after sang election sa aton sini mga kabombo wala sang scheduled power interruption agod iyang atagan man sang ligwa, no, ang Commission on Elections sa patigayon man sang ila sini nga mga hilikuton. Oras naton 6 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Standby kay check na naton sini makop na mga bombo reporters sa ilaman sinitag sa iya ka mga balita karon nga gintutukan subong adlaw. Ang Traffic and Transportation Management Office magapadulong or magadangop sa RACO 6, ang Regional Anti-Cybercrime Unit 6. Agod iya sa pagpangunsiho kung ano ba lang sarang nga kaso abi or violation nga nakumit sining lady driver, no? Sa sining makabig naton pinakalawig nga standoff sa tunga sang duwa ka traffic enforcer kag sang isa ka lady driver may kantanan sa pagbaisay sa sining traffic violation. I-check nato ng follow-up report ni Bombo Hana Andaza. Bombo Hana, please go ahead. Bombo Cham, gina-imbestigaran na karon sa Regional Anti-Cybercrime Unit 6 ang ining natabo dira nga paagi sa Facebook Live sa ining lady driver dira sa may area sa Tabukan matapos na nagdangop mismo ang Traffic and Transportation Management Office sa ilang opisina sa naligad nga adlaw o kung kahapon nga adlaw sa ining batok sa babae nga driver nga nagbuyayaw sa traffic enforcer kaga nagpaugat sang 4 ka oras dira sa iyang traffic violation sa Tabukan, Mandurriao, Bombo Cham. So diri man ang pahayag sa mga anti-cybercrime unit 6 sa nga Police Office diya man diri pahayag ni Police Lieutenant Colonel Habawel nga tigin preserve na ang video sang babae para magamit sa anuman nga legal nga tikang batok diri nga paghimuon man sang RACO 6 sa pagdangop mismo sang CTMO sa ila diri Bombo Cham. So diri man kumagitan naton sa Facebook Live sang babae may ara sang caption pa ini nga buwaya and iban pa nga mga malain nga mga tinaga diri batok sa ining traffic enforcer nga nakabais niya. So diri may mga nagakalain-lain nga grounds if ever gid man nga makatipon pagid sang dugang mga ebidensya kag sa sige-sige nga investigasyon sang ining Regional Anti-Cybercrime Unit 6 batok sa ining Facebook Live sang ining babae Bombo Cham. So diri man sa pahayag sang RACO 6 nga tiyang ining pag Facebook Live without consent o confirmation sang ining tawo abi nga maga-involve o kon makit-an sa imo dira nga Facebook Live kag nagbutang pa sang nagakalain-lain nga mga tinaga nga malain ini Bombo Cham kagadi-depende man ini sa context. So diri violation of privacy ngati ang wala na ka lisensya kumbaga unauthorized live streaming, cyber harassment or bullying kung ang ining video to humiliate, to threaten or harassment sang ining person, cyberbullying or online harassment. So diri man ang ginmention diri ni RACO 6 ni Habawel ang ining defamation o libel or slander. So nga ining may mga false statements batok man sa ining traffic enforcer. Diri man ang recording without consent law kag ang overall ng cybercrime kag iban pa nga mga violations. So if ever nga makitaan pagid sa iban nga mga
grounds ang ining Facebook Live sang babayi nga nag-trending sa social media iya Bombo Cham. Diya bala kay pabati naton ang ining pahayag ni Police Lieutenant Colonel Richard Habawal, ang Assistant Chief sang RACO 6 sa dugang man nga impormasyon. Yes ma'am, about 2 days ago yata pumunta dito yung mga personnel from the Traffic Management Office ng Iloilo City. Ang gusto nila pa-imbestigahan yung supposedly nag-viral daw na video of traffic altercation due to a traffic violation. So na-refer ito sa aming investigator. And na-blatter na rin dito sa office namin. So far po sir, ano po yung assessment ng RACO 6 dito po sa video and yung reklamo rin po ng TTMO sir? I haven't personally seen yung video. Investigator lang namin yung nag-evaluate. I think may probable cause naman yata na may possible violation ng cybercrime doon sa pag-post nung driver daw. If with that, sir, ano po yung possible na pwede pong ikaso ng TTMO dito po sa baba of live? Yes, i-evaluate pa ng investigator yung other evidence na isa-submit nung video na initially na tinignan ng investigator. Possible there is yung libel or unjust accusation. And meron pong parang pagmumura po from the babae po na nag-Facebook Live, just like parang si Tatiana Buwaya and all po yung traffic enforcer. Is there a specific rin po na dito, sir? Possible hindi ko po yung So, you're ngayon po under investigation and nagko-collect pa po ng evidences po dito sa... Yes. Yes, Bombo Cham, nabatiin diri ang pahiman sang pahayag sa Assistant Chief sang Regional Anti-Cybercrime Unit 6 sa Lieutenant Colonel Richard Habawal sa possibility nga pagkaso sa RACO 6 ng TTMO batok sa ining lady driver. Alright, cyber libel and unjust vexation ang posibleng ikaso sa sining lady driver. No? But kung makita sa video, naga-video man ang isa ka traffic enforcer, Bombo Hana, siguro para sa ilaban sini nga reference sa mga kasubong sini nga tinamag pinasakay sang kaso. Anong kinalain sang video to sang traffic enforcer kag video sang lady driver kon lantaw na to na sitwasyon na be? But so far sa reklamo diri o kon ginpanapot nga blatter man mismo sa ining RACO 6 as ang TTMO sa RACO 6 Bombo Cham nga posted and live streaming gid ang ining ginhimo sang babayi. But on the other hand, ang gitobra naman iya sang TTMO ibang dira nagakwa sang pictures and video but only recorded, not literally nga diretsyon sa ining online live streaming sang ining ginhimo sang babayi dira Bombo Cham. So diri man ang depende pa kay gather pa sang more evidences batok sa ining lady driver agad ma-finalize ang iya man diri nga kaso and sa piyak nga bahin kung magareklamo man bala ang ining driver kay ako makasugid man ining lady driver sa RACO 6 nga TTMO doing the same. But wala pa may bulan mo Cham kung recorded lang gid ang ining iya sa TTMO kay wala pa sa nakitaan nga posted or gin live stream gid mismo sang ining TTMO o traffic enforcer just like sa ginobra sang ining babae Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sining
follow-up report. Ti hamakon yung sinibanwa, naglabot yes punto, nga may mga pinasakay na sang kaso nga kung tani, hindi maging sini komplikado gina nga sitwasyon kung mayara abisang panindugan iya ang lady driver ti why na kung tani naglabot pa sa punto bala nga mayara sang standoff nga naglawig sang 4 ka oras kay ang talatapan sang Traffic and Transportation Management Office bukas man sa numan nga say sinisang ginatawag iniyang protest sa pagdakop abi sa imo kung imo siniya nga nabatsyagan nga daw mayara sang hindi eksakto nga pamaagi or kung may hindi ka komporme sa violation kay ti sa imo sini nga pagkabalo wala ka sang violation nga na-commit, no? Ti pwede ka gid makakadto sa talatapan sa Traffic and Transportation Management Office kaga dito mag-file sang imo sini nga protest. O ti kunti may mga kinasuhay na yang naglawig na gid banwa ang sugilanon. Kagti ining mga kaso-kaso ni although mambal naton iyang mga unjust fixation ni kag subong man mga cyber libel hindi magin sini amoy ka bugat nga kaso magluwasan lang kung madamo sini abing accounts, no? Pero inang huol sa tsimpo kagati later on kung ano nga mga klase sa mga dokumentong imo sini nga pagakwaon just like police clearance and National Bureau of Investigation clearance, NBI clearance, ma-appear gid ini, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga may mga kasubong niyang complaint, no? Nga gin-file batok sa imo. 16 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Isa karon sa mga makabig manaton iyang ati daw maayong balita ining mall voting program. No? Mall voting program. Sadto anay ti natingayon gani nga ang registration ara sa mall ti why not abi nga ang pagbutar ibutang man sa mall, no? Kag kun ara sa mall ang pagbuto hindi man magbinagit ang mga mall management siguro, no? Nga hindi nila pagpadaro ng ila sa air conditioning system. Okay, kabalo ka mo manwa sa aton sini nga mga tagpalamati, oh? Isa lang man guro sini iya sa makabig naton hatagan sang nagakaigo lang man nga konsuelo ang mga butante, no? Ngati magbutar sila kag magpili sila sa ila sini iya nga mga pagabutuhon nga mga kandidato ang hindi man stressful balang ila sini nga sitwasyon, oh? Hatagan man sila sang conveniente sini nga lugar hilabi pa nga daan subong iya ngati maghambak ka lang yung heat index. Sos mariyag kagusip. Why kita yan naganubo 39? Now, average naton is 40. Sa aton sining mga kabumbo. So, kung mga kasubong sining at simpo, ara pa bisa mga eskwelahan hiwato ng pagbutar, ti laban-laban sinibanwa may makaangkon gid iya sang ginatawag sining stress or magtukal ang ila sining balatian. Imayo-mayo man niya nga mayara sang mall voting program sa aton sini nga mga kabombo. Check ta bala si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau, sa report, please go ahead. Bombo Cham, opisyal na formal nga ginlonsyar ang mall voting program para sa syudad sang Iloilo subong man nga adlaw para sa May 2025 midterm elections. Kag sa aton dirigin pakigangutan si Attorney Rainier Laison, ang Provincial Election Supervisor sang Commission on Election or COMELEC, iya dirigin pahayag nga naubra na nila ining mga necessary compliance agud makater ang ginabalubanta diri 12,000 ka mga voters para sa mas masangkad kag komportable nga election venue. Kag most especially ni sa na-mention mo dito most Bombo Cham nga mainit ang tiyempo diriya sa mall ti makapabulubugnaw ikaw especially sa mga vulnerable sectors naton ining PWDs o kon mga persons with disabilities, ang senior citizens and pregnant women kag magluwas dira mas makalapit or malapit sa mga barangay nga magakast sang mga votes sa 4 ka malls diri Bombo Cham. So amon ining sa bahin sang Festive Walk Mall, SM City, Robinson's Place, Haro, kag ang main diri sa may city proper. So ang mga barangay kay amoy ni siya ang magaboto sa mga malapit lang dira nga barangay sa nasambit dito nga mga malls ining San Jose, Buhang, ang Top North, Airport, Magsaysay, Rojas Village, Osmeña, Kauswagan,
kaga San Vicente. So walo ini siya tanan ka mga barangay Bombocham ang ginalakipan man sang magaboto sa mall voting centers man sa palaabuton man nga May 2025 election. So bangod man ang mall voting layo and dumay gap siya bala compare sa traditional voting centers. Pareho sabi sa una nga or sa iban pag nga may nabilin bang area nga sa eskwelahan sa gihapon yang maboto ang mall yati Bombocham madako-dako diriya ang iyang area. So dito ya sa mga eskwelahan is ang ilang gates is isa lang. So diriya sa mall damo ang gates nga need is secure. So amo diri nga mas hugton pagid sang katapo man diri sang aton man nga mga security forces kapareho sabi nga nag-alated man to kagina sa pag-launch sang mall voting programs ang Philippine National Police ukon ang diri man sa bahin sang Iloilo City ang ICPO, ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, kagti ang nag-attend man kagina ang PPCRV Bombocham. So diri sa Molya dako ang need is secure kagdamo nga gates ang kinahanglan ang i-secure for orderly and seguridad man sang mga voters and everyone man nga ara sa mga voting centers Bombocham sa patigayunon man nga election. So previews sa mga eskwelahan ang motong nambal naton nga isa lang ka gate para sa mapasulod hapos siya i-secure. May mga example kung sa eskwelahan may mga gate na siya nga daan, may mga pader na siya nga daan yang nga dara lang asta ang vicinity man sa mga eskwelahan. Apang ya kung sa mall mas dako-dako pa siya and in terms naman abi sa mga security forces nga i-provide sa mall voting programs man Bombocham. So sa schools usually mga duha ka personnel ang ginabutang or ginadeploy per voting centers. So sa mall with this higher needs of security man diri Bombocham. So may line for mall goers and may mga holding areas man diri Bombocham para sa mga voters man. And kapila naman nga halin sa nga una or sa naglikad nga tuig man with this plan man dito nga kabahin ining Iloilo City man sa magaboto sa mga kung may mga mall voting programs man do out of 42 malls nationwide kabahin diri ang Iloilo City man with highly urbanized city man abi Bombocham. So diri pila naman ka mga ocular inspection ang ginpatigayon nila sa mga apat dito ka malls agud i-secure man ang area kag ginatan-aw na kung ano ang mga possible diri Bombocham. So amo na ang medyo anticipated nila nga mga struggle kay dako-dako siya apang kay ang comfort nga mahatag naman abi Bombocham sa mga voters man, mga election officers man kamagabantay man sa election day gid sa May 12, 2025 Bombocham. Make sure naman sa Commission on Election kag sining mga security forces on the government agencies concerned man diri Bombocham nga matalunsay and orderly ang patigayunon man nga mall voting sa palabuton nga May national and local election Bombocham. Pabati bala nato ng aton interview kay Attorney Rainier Laison, ang provincial election supervisor sa Commission on Election. Para i-launch naton officially and formally ang mall voting program diri sa syudad sang Iloilo. Ini ang activity nga ini is also being undertaken all over the country sa mga lugar nga may ara kita sang mall voting program. Ang ginakalipay gid naton subong i-presentar sa publiko that the mall voting program for the city of Iloilo has been officially established gid kag amo gini ang pagahiwaton naton sa subong May 12 2025 national and local elections that we are proud to say that we have made the necessary strides, arrangements, establishment para mapalapit pagid naton further ang pagboto sa aton nga mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. We are providing here a better venue, a better opportunity for all voters sa mga affected barangays naton para mas ma-exercise nila ang right to suffrage nila easily kag easier and of course mas near pagid sa ilang mga panimalay. If there's any possible anticipate na dito bang provinces is bigger than the traditional voting? Well, amo ni ang akon nga standpoint diri permi is when it comes to mall voting, it's really different from the traditional setup nga
himo naton sa mga schools or mga voting centers naton in the past. Because in the first place, ang aton voting center subong is very porous, no? Kadamo-damo gid sang mga lugar nga gina-secure naton, mga gates, no? Nga kinahanglan naton i-secure para of course ma-ensure naton nga maging patawhay kag orderly kag secure ang aton nga conduct sang voting diri sa mga malls, no? As opposed diri sa mga previous naton nga voting centers sa mga eskwelahan, may ara lang kita nga isa ka gate, no, nga ginaagyan para mapasulod naton ang aton nga mga botante kag mahapos siya i-secure kay may mga perimeter walls, fences ang mga eskwelahan. As opposed diri sa subong, the really ang challenging part really is how do we secure ang aton nga conduct of voting diri sa mga malls, no? That's why in terms of the requirement of security personnel, no, sa nga i-provide sa PNP for mall voting, you have to look at the allocation sang security personnel nga i-provide sa City Comelec and the Iloilo City Police Office. Mas madamo ini ang ibutang, ang i-deploy naton na security personnel sa mga malls naton for the mall voting program. Kay sa aton nga mga traditional nga voting centers sa mga eskwelahan, duha lang per voting center ang aton nga deployment allocation sa mga security personnel. Now with this higher requirement for security personnel to be deployed in the malls, no, for the mall voting program, we are seeing really a situation nga mas matawhay man kag mas makontrolar naton gid ang flow kag ang proseso sang pagpatigayon naton sa mall voting, no, because we aim to of course make a very clear line, no, or demarcation point or line man ada between the regular mall goers lang kag ang aton gid nga mga mall voters, no. So may mga ibutang kita na dira, no, si Attorney Pinky Tentativa and the ICPO through Sir Kim Ligada and the mall managements, no. May ibutang gid na sila always dira nga aton nga mga holding areas, no, para matigayon naton nga orderly gid ang aton nga conduct sa mall vote. Sige ang monitoring ko supervision ko man sa Iloilo City Comelec, no. I have seen that they are coordinating closely with our counterparts in with other government agencies, the Bureau of Fire Protection, no, ang Iloilo City Police Office, and also even the Philippine Army, no, in-involved naton din the Philippine Coast Guard to provide us better insights on how to secure ang aton nga conduct sa mall voting diri sa mga malls, no, because it's quite challenging, as I've said earlier. We in the Comelec, no, has already conducted a series of mga ocular inspections, series of meetings para lang gid nga maplano gid naton better ang aton nga conduct sa mall voting, and I am very very confident that by May 12, 2025 all plans, no, even mga contingency plans naton for mall voting are already in place kag kung ano man ang mga bagay nga gina-expect naton nga may contingent situations, I am confident that the same will be addressed immediately kag effectively. Bombo Cham, si Attorney Rainier Laison sa Commission on Election, kag samtang kung ang diri is ang mall operations is usually nag-start ini siya 9 a.m. or 10 a.m. Bombo Cham, dili naman niya sa palaabuton nga election, usually mag-start gid ini 5 a.m. to 7 p.m. and 2 hours from 5 a.m. to 7 a.m. para sa mga vulnerable sectors diri Bombo Cham. So mag-open ya temprano ang mga malls nga ini Bombo Cham. Sa subong din sila nag-launch ni? Dito sa may UPV Bombo Cham. Okay. Pero may nakita na silang mall or tanan ba lang nga mall posible butangan diri sa palibot sa syudad? Amo ni Bombo Cham ang gin-mention naton kagina ang Festive Walk Mall, ang SM City, ang Robinson's Place Haro, kag ang main diri sa may city proper. So 4 diri sa may syudad sa Iloilo out of 42 nationwide, Bombo Cham. So 4 diri ka mall sa palibot sa syudad ang butangan ti mayugid. Sa nahambal ko man laki na tani hindi man magbinagit ang mall management, Bombo Pauline.
Pero may ginpirmahan naman ni sila nga MOA, Bombocham, may mga necessary adjustments naman nga pagaywaton or pagatigayunon, and as early as possible, mapasulod na ang mga voters, Bombocham, sa May 12, 2025, especially meaning mga vulnerable sectors, Bombocham. So, pero hindi tanan ara sa mall ang voting precinct. Hindi tanan. Amo lang ni ang mga barangay nga na-mention naton kagina ang 8 ka bilog nga magabuto didto sa 4 ka mga mall nga gindesignar sang Commission on Election, and amo ni nga mga barangay is nag-attend man to kagina upod ang mga barangay officials nila, Bombocham. So ang San Jose, Buhang Taft North, Airport, Magsaysay, Rojas Village, Osmeña, Cooswagan, kag San Vicente, do ginabulubanta 12,000 ka mga voters, Bombocham. Ti di buinas ginigiling mga kilala ako diri sa may city proper area kay hindi sila mainitan. Amugid, Bombocham. Pero mas maayo na lang kay subong matuman kay init ang shampoo, especially sa mga nalawag naton nga mga barangay diri, Bombocham. So mas ada ko siyang advantage man para sa mga ma-vote man sa national and local election, and ini permanent na ini siya, Bombocham, until next naman nga pag-conduct nga vote or election, Bombocham. Kung magluwas lang dira, kung may mga changes, nga pasugtan naman at sabahin man diri sang Commission election. But so far, amo ni bungod man sa maging patigayon nila nga mga ocular inspection, amo na niya final and permanent na ini siya, Bombocham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitridio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kita, Bombo Pauline na Piliora. Mayo-ayo ni gali niyang plastada ya sa mga butante ni punong barangay Dat Kasyo sang Magsaysay City proper. O hindi ni sila mainitan gali. Kay sa sulod sila ya sang mall. Pwerte man, pero sa gyapon, base pa lang sa mga masunod sini nga eleksyon, madugang-dugangan man ang barangay nga sa sulod man sang mall ang pagbinutuhay, bangod man nga hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton, grabe na gid man ang init, subong. Kumusta, Bombo Umel, gani ang aton sini nga heat index, subong may pagsaka. Uko nagapabilin sa gyapon sa 39 degrees Celsius sa aton sini nga mga kauturan, standby sa aton sini nga mga kabumbo sa dugang nga mga balita, nag 40 na 40 na, so sa ginkasugtan 5 a.m. to 7 a.m. hatagan sang kaygayonan ining mga senior citizen, mga person with disability, kagati hasta sa kunya ko magsalado, hasta man alas 5 ni ang binutuhay mo. Sabahin karon niya sa mga regular voters bla. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti mayo niya nga pamagi man sa aton sini mga kuturan, ang iban sini sa mga kabumbo naton ti aga pa man nagabuto sa paghingagaw man kay may mga trabaho. Magluwas sa may mga trabaho, nagalagas man sang tsimpo nga hindi mabulad sang malawig sa mainit siniiya nga panyempo. 33 minutos na nakaligad sa takna siningilaw na pagbalik naton na Banwa. Mag-live-in partner nga high-value individual, dakop sa bypass operation. Gapakuno-kuno nga nagapangayos ang cellphone pero dala na galito transak baligya sa illegal nga drugao. Kag Councilor Nick Baronda wala pa nakabaton sang imbitasyon sa committee hearing sa ginpasar sini nga first reading sa proposed ordinance sa pagpanubo sang real property tax. Balikan naton mga dalakuan nga mga balita sa paday nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang mga importante nga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 20 to 26, 2025. Another evening of great musical entertainment is in your way sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang retro band ang natala ng magpagwa sa ilang great collection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Mangininyo sa Abril 26, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pagaiban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharist celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon The Bridge. Sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Santos nga misa, pahanuguti nga ang pagkabanaw sang aton Ginoo ang magaserbe bilang aton firm resolve to live righteously bangod aton hibaluan that there is life after death. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano ba lamang kaligaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kon pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga Murachi Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sining law na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Hamakon mo sinibanwas ang damlag lang may pilato ka milyon nga balor sa illegal nga droga na kuha. Subong milyon naman nga balor sa illegal nga droga na kuha sa bypass operation. Kag mag-live-in partner nisla kag ang ila sini nga modos nga panguno-kuno nga nagapangayo sa nga guba sini nga cellphone. For example, abi sir, do ano na imo nga cellphone may mga litik-litik tayo islanta LCD o samtang gilis LCD LCD mo sir guba ni sir bro labay man akon sir ga may items ko nimo kasi kung gusto mo mag malamon na may lugar man ko to nga pwede naton na pailigiligan no ano mga mo kuno ng senaryo check tablas Bombo Jomar Villa Jom sa report or Bombo Jomar sa report, please go ahead. Na ato kiban nga nagapakuno-kuno nga nagabaligya kag nagarepair sa cellphone ang ining dakpan sa gipatigayon nga drug bypass operation sa may distrito sang Haro lamang ati ang ining pamaagi agon nga ti makabaligya sa illegal sining droga sa sining gipatigayon nga drug bypass operation sa pagpanguna sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa pagpanguna ni Police Captain Glenn Soliman natigayon diring madakpan ang adwa ka persona na mag-live-in partner sa may area karon sa Commission Civil Street, Barangay Luna sa may distrito sang Haro. Ang arestado amo Sanday alias Mark, 39 anyos, kag residente gini siya sa Barangay Bularan, Banwa sa Banate, Iloilo. Samtang ang iya sining live-in partner amo ni si alias Maricel, 39 anyos man, kag residente sa Barangay Malipayon, Iloilo City. So temporaryo ini sila gatiner sa lugar bilang ginahimo nilang boarding house. Bumbutsam sa aton sinim nga mga kabombo. Sunod din sa tungdan tinatigayon niyo nga mabaklan sang sining illegal sining droga sa mga masusobra siguro mga isa ka bulan man ang monitoring sang kapulisan no. Ang ining bypass money nagdangat diri sa 14,500 pesos kabaylo sang isa ka heat sealed transparent plastic sachet. Apan arrest diri karon tinakuha dugang ang 5 ka sachet no ang heat sealed transparent plastic sachet nga ginatudlo sini karon yang shabu kag lakip sini ang 3 ka mga na-tied transparent plastic sachet no ini siya dimension dako-dako ni siya nga balor no sa illegal sining nga droga unlike sa mga transparent plastic sachet nga do gina o concerning mga heat sealed nga ni no gina-commercialize amo na siyang ginabaligya na pero sa mga na-tied kalabanan sa niti bag-o nga halin sa supply bumbutsam no so gina-repack pa na nila. So lakip man sa nakuha dugang ang ining non-drug items no kangay sining mga cellphone nga mo ni ang ginagamit suno kay Captain Soliman bilang do front labla no nga ti ang ining arestado
aga pa kayo kuno ka cellphone o kun ka pa ngayo cellphone kag nagabaligya. Pero sa likod sinagali no siya na ni ang naga-transact no sa sining customer o kun sa sining mga parokyano bubutsam. So agod nga hindi man madali halata kay siya gid gali mismo no nagapangamot gid. For example ti kon may customer sa tos lapas kadtuan niya to nga tig kuno dala sa toolbox na bultangan sa cellphone pero ti sa piyak sinagali ang tuyo amo ang pag-engage no sa illegal sini karon nga droga sa aton sini nga mga kabombo. Lakip sini ang pila ka mga bagay ang digital weighing scale na mo na mention naton nga ti ang ginalantaw sang kapulisan may mga repacking ni no nga nagakatabo sa area kay bangod nga may nakita pag dito nga mga plastic nga mong ginapatihan na sudlan sa Shabu ang ining mga aluminum foil bumutsam sa aton sini nga mga kabombo. So sunod diri kay Captain Soliman based diri sa aton sini nga pag pamangkot sini karon yan dugang medyo matanda man no ining nasambit sini karon nga lalaki kung sa DNT ang basihan no ang ila sining address pero address sila nagatiner sa area sa Commission Civil agod nga hindi mahalata no ang ila sini karon nga hulag kay basi sa ila to basi kilala na to sila amo na nga nag upod ni siya sa sining live-in partner niya nga diri na sila nag-board sa may distrito sang Haro. Dugang pa sa natungdan nakaagi man siya preso galing nag-avail sa plea bargaining pero sang nakagawa na at nag-engage naman sa sining illegal sini nga aktibidad bumutsam. Ang source no sa illegal sini nga droga timo na gid na validate pa diri karon sang kapulisan dugang kay ti ang ila sini gali nga coverage ni hindi lang syudad kundi nagalabot man ni karon sa may bahin sang probinsya sang Iloilo ti medyo lapad-lapad suno kay Captain Soliman ang nasakupan kag ang coverage man sang mga parokyano sining nasambit sini nga arestado. Aribla si Captain Soliman sang may interview diri sa Bombo Radio. I-describe mong ilang boarding house sa Juma kali pagsulod mo dumay lamisa ni siya nga gamay no. So tapos dira mismo sa lamisa may toolbox niya daw gamay na siya nga dira ginasulod ang mga drug paraphernalias and mga weighing scale kada man na dito man na recover ang drugs mismo. Okay. Anong participation sa babae sir? Bali sa ginigdaho? Yes sir no bali naga-conspire ni sila. Bali kumbaga may may consent kag may kabalo siya sa pagbaligya kag nag-participate man siya sa pagtransaksyon sa aton nga police mo surveyor. Ano nakadugay sir ga-operate nila sir? Di wala patakabalik mga almost 1 month siguro. Monitor na ni sa aton nga tropa kaso kay ti medyo siya wise kay kisa ang ilang means of transaction is by delivery gagamit ni silang motorsiklo kag muna may lang kami medyo dikit kita nga CA nga naka-transaction gid sila kag medyo masaliga nila that's why natuntun naton nga dito sila dali ga board sa isa ka daw related balay sa may Commission Civil. So kung gagamit sila delivery do gina nila gina-front lang nila nga may mga ihatag nga mga pagkaon mo na. Kung tanawon mo according nga isa sa ila mga upodman sa boarding house daw gina-front nila kuno cellphone na-deal sila sa mga cellphone. Pero palusot na lang na para at least hindi man matiktikan ng ilang mga illegal activities. Ay, kabaligya sa cellphone do mo na. Pangayo, kag palubaligya si kanan nga cellphone daw mo nang iyang front legal business sang lalaki. So sa natigayo na nila nagagawa ning pangalan nila sa kay tinako ni daan nga mga dako ning kantidad illegal sini nga droga ho pa nila ni distribute pa nila ni sa ilang mga parokyano consume na nila ni sir. Bali sila ni sir actually lalaki kagi na ni dakop sa illegal drugs man dito sa 5th district. Muna medyo malapad-lapad na niya ang pangilala. That's why nga medyo nasa liga na siya blaw.
taga mo na nga ginabagsakan sa sang medyo dako volume sa illegal drugs. Ano nakagawa ni sa? Nakagawa na siya pag una niya pagdakop siya naka-avail siya sang plea bargaining agreement. So sa subong siguro medyo gudlayanan siya once lang man i-apply ang ang plea bargaining kag depende na sa makonfiska sa mga volumes ang drugs. Natawon tang address nila nga tiniran gid. Tapos ang ginabodingan nila do lain-lain nga lugar no. Sir no, so babalito pa gina siya ang purpose. Sa Jomar mo na ang ilang diskarte subong kay kung dito sila mismo sa ilang lugar, maybe dali sila matiktikan sa mga concerned citizen naton, lalo na ang iban nga mga barangay officials naton nga aktibo naman sa pagbulig sa aton. So kung dugay-dugay kada karon ginakadtuan sa bisita nga daw ang physical nga itsura medyo makita man mamalaan man sa pamuluyo mo, so maybe madali sila ma-detect. So amo na nagakadto sila, nagaringta sila sa balay or malabyo sila sa ibang lugar para kunwabi makapretend sila nga inosente. Bali anong level nila ni nga duwa, sir? Sir Jomar, sa sa kadamuon or more than 50 grams lang nakuha naton sa ila. So they are considered both HBIs or high value individuals. Okay. So bali ang lalaki ni siya gid sir gakadto sa iya nga mga customer. Oo, muna ga-contact sa cellphone tapos sa delivery, sometimes pag trusted nila may nagakadto na sa ilaman nga boarding house, pretending to be cellphone kuno ang front baka lubong. Nabatian si Police Captain Glenn Soliman sang RPDU 6. Subong sining hapon kay hingagawon do alas 2 ba ni lapse ang ining reglementary period. So mahingagaw suno kay Captain Soliman nga ma-file ining kaso nga paglapas sa Republic Act 9165. Ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000 and adri karon bupunsam sa sining duha ka mga individual. Ang lalaki among may previous nga kagi priso sa kaso man nga illegal nga droga. Roger that. Nag-avail sa sang plea bargaining. Okay. So sa subong sudo kay Captain Soliman, may mga information man nga nakuha sila regarding karon sa sining mga parokyano at the same time sa source sa nga sining mga subject pero di pa sa balls kay subject pa to be confirmed. Bobo Champ. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio ko. Bombo. Salamat Bombo Jomar Villa and congratulations sa bilog nga team sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa pagpamuno ni Police Captain Glenn Soliman. Check ko, hingagawon ta balita ni Bombo Angel Tan, si Councilor Nick Baronda nga amo ang propose sining ordinance nga panubuan ang real property tax. Why pa iya? No? Why makabaton sang invitation sa committee hearing? Ikaw nag-propose ang ordinansa, why ka pa mo sang may nabaton sining imbitasyon sa committee hearing? Ay, nga nung natabo sini Banwaman? Standby kay baloon naton sa balita kaupod man sa kay Bombo Angel Tan direktamente sa Iloilo City Hall. Okay, check naton si Bombo Angel sa iyaman sining follow-up report. Bombo Angel sa report, please go ahead. Motsam sa gihapon nagahulat si Councilor Nick Baronda kung saan magapatawag sa committee hearing niya ang chairman sa Committee on Ways and Means para mistoryahan ining proposed ordinance ni Councilor Baronda sa reduction sang implementation sang RPT. Bombo Cham sa interview ng Bombo Radio kay Councilor Nick Baronda, yagin pahayag wala ini siya sa gihapon nakabaton sang anuman nga invitation para sa pagpatigayon sang committee hearing sa nasambit abing nga proposed ordinance Bombo Cham. Suno sa iya, nga tiyang iya malang kontan idri nga maistoryahan intelligently ining sitwasyon sang real property tax diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, pero wala naman din siya kuno sang plano man nga magpadala pa sang sulat
sa king Councilor Ong since nga ti balaan niya man nga ti responsibilidad sa tagsa ka komitiba nga ipaidalom sa hearing o kung magpatigayon sang hearing kung may mga gina-refer sang ilang nga mga komitiba Bombot Siam kag susubong miaragid lamang or ni Councilor Nick Baronda nga ti mga 1 month para sa isa ka komitiba nga makapatigayon sang hearing sa mga proposed ordinance saging refer abi sa iya nga komitiba Bombot Siam. Pamatyan tabala ang kabahin diri sang nangin statement man ni Councilor Nick Baronda sa atong interview. Well, ang proseso gin-refer to sa appropriate committee which is the Committee on Ways and Means. So, nahulat ko kung matawag na sila sa committee hearing so that I can explain to the stakeholders kung ano ang akong tinutuyo. But as of this time, wala pa ko kabaton sing schedule sa committee hearing. Okay. Councilor, usually sir, ang mga amo sa nga mga matters, mga tagpila kasi mana or days before nga makapatawag sa committee hearing abi Councilor? Usually sa rules daw 1 month bla. 1 month siyang within 1 month okay. Committee hearing. Okay. So, pero sir, correct me if I'm wrong. Okay. Pero sir, ga-expect ka sir nga ma-hearing niya siya as soon as possible or kung ano matabo sir kung hindi siya ma-hearing after a month sa abi Councilor? Well, ga-expect man ko kaya ang mga councilors taga-respeto man ko na sila nga ang ila tinutuyo ikaayo man sa pumuluyo mo. So tungod kay isang paglibot-libot ko nakita ko nga amo na ang gusto sa pumuluyo nga kung pwede tagaan sing attention sang konsiho kag ma-discuss hindi gid man naka 80% or whatever basta ma-discuss nga mabuhinan kaya bugat gid sa ila. Mabuhinan pa gid ang 80% nga pwede man 70% basta ining may discussion bala. Nga intelligent discussions nga matabo. Hindi na siya ma-carry over sa dason nga council. So kay bag-o naman na sila nga council mo. So dapat subong dali nga term niyo pa lang sir carry over siya and matapos with councilor. Ani, kung pwede. It's either it will be ining disapprove or approve, basta may action siya. Will you write a letter to Councilor Ong, sir, para nga matapliwat or mas mapadasig niya siya, sir? Hindi na kinanglan. Hindi na kinanglan. Kabalo naman na sila sa ilang responsibilidad. So. Pero nakastorya ka mo ni Councilor Ong, sir, behind the business? Yan, nagpa-check ko sa akong staff kung may schedule na, tiway pa. Well, ang iambal ko lang sa mga pumuluyo, sa paglibot-libot ko, labi na nga small kag medium ining businesses, kinahanglan nagapagayo sila kung pwede mabuhin-buhinan, kaya mabugat gid sa ila. So, I tried to bring their concerns sa aton city council. I hope nga may diskusyonan ina, ayon na I hope. And pray nga gabay pa matagaan sing action. Nabatian sa mga kabombo naton si Councilor Nick Baronda, may kang tanan ini siya sa iyang proposed ordinance nga pagpa-reduce pagid sang implementation sang real property tax diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ining pagpasaka bisang RPT hindi man dipon sa ibalo sa mga kabombo naton nga ara ni sa piyak sini nga linyada ang katuyuan mo bombo Angel kaga si Councilor Nick Baronda dati ara man niya sa piyak nga partido nga nagasinggitan kag sa ilaman sini nga tuyo nga panubuan ng real property tax kaya mo ni kunong masami nga gina mga hinaing kung sa Tagalog pa sang mga pumuluyo sa tagsa sini ka maglibot siya. So may schedule na sa sining committee hearing or mambal naton duway gid tsansa? Wala pa kuno bombotsyam kay ti apan sa ginpa-check ni sa staff ni Councilor Nick Baronda niya wala pa kuno sang schedule nga na-provide ang chairman sang Committee on Ways and Means si Councilor Irene Ong Bombotsyam. Why pa sang na-provide nga date pero wala pa. Ano gid man balang dangatan sini? May tsansa pa bala nga may istoryahan ini mapatigayon ng committee hearing or wala na gid ya? Actually, Bombotsyam, sa observation, wala agad man abi sa may gina-refer sa Committee on Ways and Means, unless nang kung may mga example, may mga tax exemption, mga munati. Do medyo malaka lang man pero ang ining sa iya sang... But silingon, hindi masako ang chairman sang Committee on Ways and Means. Kung
istoryahan sa City Council aside bisa iya sang barangay ang affairs mo cham eh. Oo. Kiti siya chairman mo sa Committee on Ways and Means. Kung why man lang yun sa may gina-refer na sa hindi siya masako. So therefore, mataga niya sa nagakigo ing tulupangod. Liga to kay Bombotsyam ang budget, di ba kay ara man ang Ways and Means as the vice chairman, idasig man to nga na plastar, di ba? Pagka next week, wanda yun, committee hearing da yun. Mga bagay nga mo sina, pero with this one sige hapon, si Councilor Nick Baronda yung Bombotsyam, nagalaom. Kaya bal niya, balaan man sa mga councilors ang dapat nila obrahon bilang konsihal, kag tinagapati ni siya, nga obrahon nila ang tagsa nila ka-responsibilidad, especially ining iya sang chairman sang Committee on Ways and Means, Bombotsyam. Pero di bala last time to nagduso man to sang ordinansa gani si Councilor Sarabia nga may pagnubo man to sa RPT. Oo, okay to Bombotsyam niara ta reduction sa RPT pero ning kay Councilor Baronda ang iya to nga term madiskusyonan intelligently kag mas mapanubo pagid kuntani kay implementation subong nubo na gid man Bombotsyam pero tiyamba niya medyo masakit-sakit pa siguro sa iban kay depende daan sa property kung ano kadako ang increase sa imong Bombotsyam mo kay hindi man nambal nga tanan-tanan 300%, iban may mga kumbaga nagavary sa kung ano kadako ang property nga may ara ang isa ka individual diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Di makaya man naguro sang mga persona nga may dalagko sining propiedad ang pagbayad sang real property tax Okay, gin panubo-nubuan naman? Oo. Pero tayo mo na lantawan-tahan na sining mangitikang sang chairman sang Committee on Ways and Means, especially ni si Councilor Irene Ong kung madayon gid man ang or basi may mga schedule na nga inline na nga or naka-plaster na daan labong Bombotsyam kag ti hindi lang daan subong next week basi next week or before man ang pag-end sang termino nila Bombotsyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sininga follow-up report. Lapaw naging ko sa latin sa aton man sininga pagpangalagad. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombotsyam Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Oras. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 20 to 26, 2025. Another evening of great musical entertainment is in your way sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang retro band ang natala ng magpagwa sa ilang great collection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Mangininyo sa Abril 26, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pagaiban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Santos nga misa, pahanuguti nga ang pagkabanaw sang aton Ginoo ang magaserbe bilang aton firm resolve to live righteously bangod aton hibaluan that there is life after death. Plazuela de Iloilo,
we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sang American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas?
Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ang handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Mayong hapon sa tanan, oras sa Pilipinas. It is now 13 minutes after 2 o'clock. Hello and welcome diri sa kahapon lamang program Ulihin na nga adlaw or Ulihin na nga Biyernes para sa bulan sang Abril. Manugsulod na ang bulan sang Mayo sa Janani. Para sa aton nga mga young ones, mag-enjoy sang ilang nga full vacation. Anyway, sa aton nga pag-check, sa aton nga countdown, sa aton nga election day. Malapit na 17 days to go before the national, local, and midterm elections. Mga kabombo, ganit guagid kita kag magboto and dapat we should be heard, hindi bala? This afternoon, I want to hear you, I want to listen to you. Gani ang akong gid nga pagpangagda sa inyo. Kung mayara ka mo sa mga experiences, may mga very significant ka mga hitabo sa inyo nga kabuhi, nga so very worthy para nga i-share diri sa kahapon lamang program, pwede nyo nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat and then ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Please find time. Who knows? Basi ikaw na ang next nga makaatubang ko diri because maga-interview ako sa imo bilang aton nga winner. And speaking of our winner, gina-remind ko dira si Toto Max ng Iloilo, ang winner naton. During the time nga si Bambo Pauline ang nagapungko diri. So, gina-remind naton si Toto Max. Toto Max, ako ang ma-interview sa imo buwas April 26, 2025. Palihog lang kadto ikaw diri sa estasyon sang Bombo bago mag-alas 2 sang hapon kag palihog bit-bit sang imo ginpa Xerox nga ID mo. 2 copies. See you here buwas sa Bombo. Toto Max sang Iloilo. Of course, after sang ato nga pag-interview sa kay Toto Max, ang ato nga pag-announce ang ato naman nga winner for this week kag i-include naton ang last 3 days last week. All right? Well, ari na ato nga ambahanan para sa inyo tanan, and this is from J.R. O. Claret. Ngano. Good afternoon. This is Tita Regine, ang inyong upod diri sa KLP. Tawato na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong handumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke, smile ang tanang pagpako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga
maski sa lang ko. Abi na ko kung maamulabaw, kung malangog wa nailain. Apanawa mo kinikibago ka, tulo na sakitan lang ko. Tugtog subong, dawaton gyapon, bisa nasakitan ako. Ngano, by J.R.O. Claret. It is now 22 minutes after 2 o'clock. Sige, ari na kita sa aton unang sulat para sa sininga hapon. Hello lang dira sa bagong mga nag-join sa aton. Salamat, Gid. Remind ako sa mga stories nyo. If you have there your own stories, pwede gid ma-share. Ari ang sulat ni Starlight sa 4th District. Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga mga staff sa Bombo Radyo, ilibinigid sa imo nga mga maukod nga matagpalamati nationwide and worldwide. May i-share gali ako nga istorya sa imo nga program KLP Tita Regine. Pero hindi ini akon istorya, kundi istorya sang kabuhi sang akon magulang nga tawgon ta lang kay Moonlight. Subang siya sa 8 kami nga magburugto o magulutod. Ang amon tatay sang una, isa ka labasero o kung gabaligya isda. Kagang amon nanay, grade 4 lang siya pero madamo ang mga words of wisdom nga iyang pangtudlo sa amon. Si nanay wala man obra tita, nagabulig man siya kay tatay kung ano lang nga obra nga makwartahan. Si tatay namon tama ka maamiguhon kag maalwan. Gani nga naputo ang iya negosyo. Kay gamay man lang kapital niya, tapos maalwan pa siya katama. Si nanay, nagabulig man pangampo, panggarab baray, tanom tubo, hilamon sa tubo, kag bisan ano lang nga obra sa kampo o taramnan. Lamang makabulig sa kay tatay, lamang mapakaon kami, kag mapaeskwela. Ang akon magulang nga si Moonlight, Tita Reg, babae galiin ni siya ha, code name lang niya ang Moonlight. Tungod kay siya, ang kamagulangan, daw nahasa gid siya sang obra sa kampo kag taramnan. Bisan elementarya pa lang siya. Isa ka bes, nagapangayo siya kay nanay, nga baklan man siya de largo. Kay ti ang iban nga katubo niya, mga bag-o de largo, payhambal ni nanay. Hindi lang anay, magbakal ang magulang ko, kay kulang pa ang ilang nga sweldo, idrawat bugas. Kag ibakal ka makinahanglanon sa sulod pa ni Malay. Permilan siya ni nanay, ginahambalan. Nga sige lang, antos lang ta anay. Kag mag-eskwela lang ti mo mayad. Kaya wala man kami manggad o duta nga mapapanubli sa inyo, kundi ang kaalam lang. Nga hindi matakaw kabisan sino. Sa pirang adlaw, mabakal mo gid ang tanan mo nga gusto. Kung magtutom ka lang sa imo pagtuon, kag mag-eskwela ka, lang mayad. So, umuwi na ang hambal ni nanay. Gani amo man ina, ang gintanom sang akon magulang sa iyang pamensaron. Ang magtutom, kag mag-eskwela mayad. Hasta, nga nag-graduate na siya sa elementarya, kag nag-high school na siya.
Sa Banwa na siya nag-eskwela. Tama kabudlay ang iya nga sitwasyon. Agyan niya tita, nga kung waay may mga events or nga kung may mga events sa school, why siya ga-attend, kay nagaupod siya kay nanay, kay tatay, pangampo, pangayaw tapas mais, o panggarab sa iban nga lugar. Agyan nila panggarab sa San Miguel, sa Haniway, sa Pasig, sa San Dionisio, sa Uton, o kung sa diin lang, nga may mabalitaan, nga may unahon nga garapon, labi pagid kun bulan sang Agosto. Tama gid kapuraot tita. Agyan tita nga kung gamay ang kanon namon, nagahambal si nanay nga tinola lang amon nga kanon. Ginapauna lang namon kaon ang amon mga libayon, kay gamay pa sila. Kay kami nga dalag ko, makaintsende. Pero ang mga gamay namon nga libayon, mahibi gidatanda kung gutom. Tapos ang ginaraba nila nga paray, amo padaya ang ginapabugas namon. Kag kung may tinapsan man sanda nga mais, ginapadarawat ang iban, kag ang bilin ginabugas man. Kag ilamod ihalo sa bugas sang paray nga ginakaon namon. Kung may garabon, gagarab man siya, kagalinas. Pati man ako tita, nagalinas man. Bisan gamay pa ako, gabulig man ako linas. Isa ka bes pagid tita, nagpamatdan ang magulang ko. Ang bayad sa pamatdan, 1,000, bali tita sa 1,000 nga patdan, halimbawa, 5 pesos. So amuin na ang baydanay. Ti, para makaduro ang suhol, kinahanglan, dasigon mo man nga pamatdan. Patdan, tita, mo nang punta katubo nga cuttings. Kilala ko na. So amuin na ang ginatanom. Baw, ti pa dasigay sanda, kaupod na nga pamatdan. Bale, tiyo namon sa pakaisa. Baw, imbis patdan, labuon ka tiyo namon. Alima na nga sa tunga nga tudlo ang nalabo na. So abaw, tinautod gid. Nautod gid tudlo niya kag nakumpol gid na tita. Agyan manamon nga nagakarapilas ang dapadapa namon kalinas ang paray. Kaysang una wala pa man sang thresher. Tapos Sabado Domingo kinahanglan makaubra gid siya sa kampo o taramnan para may allowance pabalik sa dormitory. Mangita pa siya sa mga laswa, kay amudda ang ginatola, kag ginasudan sa sulod sang isa ka semana. Hasta nga nakalabot na siya 4th year high school. Di ba tita sa una, may NCEE mag 4th year? Nag-wish siya sa iya kaugalingon, nga masimba gid siya adlaw-adlaw para ubayan siya ni Lord nga makapasar sa NCEE. Hamakon mo tita nga nabitas ang yabakya sa tunga ka aisle sang simbahan sang pagpangalawat niya. Baw, dumakupos kuno siya sa kakahuya. Kay ang bakya tita, bale pinaglumaan man na, hatag mo lang sa amon pakaisa sa iya nga halin sa Manila. Tapos during duman sang ila sa 80 sa una tita, wala naman siya ginbakla ni nanay sang bag-o nga uniform sa C80. Nagsag-uli lang si nanay sa mga nakagraduate din bala sa 4th year. Tiyan mo lang dahil ang ginbakal ni nanay. Second hand. Bale, para lang makatipid. Kaya barato dun tana, kaya second hand lang. So hindi bala tita, mag C80, may drill daya, maghambal ang officer nga. Tikas, no? So spread mo na ang 2 feet mo, 1 foot apart. Te magulang kuya permi ginasita sang officer niya kay dapat 1 foot apart ang distance ang duha ka siki or tiil. Ti iyang spread mga 3/4 lang. So muna ginasita siya permi sang iyang officer. Way kabalong iya officer nga ti sinursihan lang ang sakang sang uniform niya nga pantalon. Tinahadlok siya mag-spread tudo kay ti basi ma-retreat kuno ang sakang sang iya nga pantalon. Ha ha ha. Pero, bisan second hand lang ang iyang C80 uniform, natap niya ang theoretical exam sa C80 nila. Isang una, may contest. Hasta nga sa wakas, nakagraduate na gidman siya sa high school. Naghambal siya kay nanay, nga may eskwela gidaad ta ko nanay sa college, bisan dya lang sa Banwa,
Kay may college man dyan nga public school. Pero si nanay naghahambal gid nga hindi gid sila makasarang magpa-college sa akon magurang. Hasta nga naglisensya ang akon magulang nga mag-obra sa tawo kay supton niya ang iya inubrahan para makaeskwela sa college. Hambal ko nun ni nanay sa iya, abi mo moonlight, mabudlay ang mag-obra sa tawo, kinahanglan, tanan mo nga oras, ubrahan mo, kay ginasweldohan anda ikaw. Wow, nagpagkit man kuno sa isip ka magulang ko. Ang hambal ni nanay, nga bisan ano nga obra, ipaobra sa iya, obrahon niya gid, kay ginasweldohan siya. Tihambal na kuno kay nanay, sige lang, antuson ko na lang nay, bisan ano ipaobra, obrahon ko na lang. Kay gusto na gid makatipon kwarta kag makaeskwela sa college. Hasta nga nakasulod siya bilang isa ka all-around maid sa isa ka pamilya. Obra na tanan nga obra sa sulod balay. Nagasaramihay lang siya tita. May ginabantayan pa siya nga bata nga gamay. Waay pa 1 year guro kay gakamang pa lang ang bata. Ginantos lang sang akon magurang para lang makatipon kwarta kagang iya nga sweldo. Gindeposito niya sa bangko para hindi mabuhinan. Ginantos man sang akon magulang ang obra sa sulod balay. Ang malain lang tita, kay may mga sagud nga baboy ang ama niya. Tisang una, way pa man uso feeds mo, kundi galaon lang sila para ipakaon sa baboy. Ang Palawan, balatita, ti amuday ang ginapakaon sa baboy. Abot kong familiar ikaw, Kapalawan, tita, oo ginautan na, di ba? Nami na sa sinigang. So do gabi, day ang dalag ko dahon niya, kaysa gabi, ang sulod na sina, amuna ang ginasigang nga gabi bala, o gani. I know. Sama kon mo tita, siya patana, ang ginapakuha Kapalawan sa umakaama niya, nga tama pa kuno karayo, ginalakat na lang, kag nagatuson pa siya, kadako nga bugkos Kapalawan. Ti dalaga na siya tita, ti bisan huya siya, ginaagwanta niya kay ginapanumdum na gid, kay ginatandaan ang hambal ni nanay. Nga bisan ano ipaobra sa iya, obrahon niya, kay ginasweldohan siya. Pag-abot sa balay sang ama niya, sige tok-tok na kalaon sang baboy. Ingod niya man ang bata niya nga ginabantayan. Kag nagadigamo pa. Saksi gid ako tita. Kay one time nga nagkadto ako sa iya, nagatuktok siya sang laon ka baboy. Kag dyan man ang bata nagakamang sa ingod niya. Hasta nga mabalitaan ni tatay ang sitwasyon niya. Ginsugat pana siya ni tatay. Gaturo kunuluha ni tatay kag gipapauli niya ang magurang ko. Hambal ko ni tatay. Bisan magkaon lang kita sa ugbo sang tangkong, kung uririmaw lang kita, malipayon don taken. Tiyan mo to, nagupod pa uli ang magulang ko sa balay. Kag balik duman upod kay nanay, kag tatay, obra sa taramnan, kag kampo. Hasta nga sang pag-open diwat sang klase, nagpa-enroll don siya sa college, kay may savings na siya para pang-enroll. Pero hindi pagid sapat ang sinuptan niya para sa college niya. First year college siya, samtang ako 4th year high school man. Imaw kami sa amo niya dormitory sa sunod man ka campus ng school. May mga maestra man kami nga upod sa dormitory, 4 sila kabilog, may sarili sila nga mga kwarto. Kami iya nga mga boarders sa double deck bed lang, nga nagahilira lang. Ang ginimo sa magulang ko, nagpanglabada siya sa isa namon ka maestra nga upod para makabayad sa iya nga boarding house. Tapos nag-aalsa siya sang dulce sa ingod balay sang amon mantiya sa poblasyon man sang amon banwa. Pero malayo man tita ang distansya halin sa school. More than 1 kilometer guro. So ang ginahimo niya, after sang klase niya sa hapon, dali-dali niya ibilin ang mga things niya sa dorm. Kag dalaganon lang ang 50 steps kag dike sang irigasyon para hindi siya magabihan. Ang school namon tita, medyo sa taas nga portion abi, ti may 50 steps nga ginatawag dira, hagdan nga semento nga 50 ka steps pasaka o panaog. Tapos sa talamnan sang school nga may irigasyon, ti ang dike na amo na ang ginalatayan namon. Kung magpanglaktod kami,
pakadto sa tiyenda. Ginadalagan lang daya sa magulang ko para hindi magabihan. Hasta nga makabalik sa dorm namon. Alas 2:34 ang aton nga oras, way panatapos diri ang sulat sa aton ni Starlight. Panumbalikan naton ini. This is Tita Regine diri sa KLP. Magapanumbalik kita pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas Adri sa KLP mga kabombo, balikan taman ang sulat diri ni Starlight na tuhoy ini sa iya sister nga si Moonlight. So sa adlaw, Tita Regine, ibaligya sa magulang ko sa school ang mga dulce. Dara-dara na lang sa bag niya. Tapos pagkahapon, remit naman, kag alsada liwat. Sa laktod nga pulong, nakagraduate gid man siya sa college, kag nagkuha board exam. Samtang nga nagahulat siya sa iya result, nagdealer anay dya sang isa kasikat nga kitchenwares anay. So una niya nga kuha sang iya nga porsyento, gipamakal na tita sa isa kasako nga bugas kag mga groceries para makatiraw man kuno kami kamanamit kag indi na kami magutuman. Hasta nga nakapasar na siya sa board exam kag nakasulod bilang isa ka maestra. Halin sa nakamaestra na siya, why doon kami nagutuman kag makakaon na kami sa maayo. Tita hasta nga ginsuportahan man niya ang mga pag-eskwela namon nga magburugto. Daw siya nagid ang nagpatikang sa amon pangabuhi. Tita kong baga, siya na ang naging breadwinner sa pamilya. Hasta nga nakapamana siya, pero wala gid niya kami ginpabayan nga magulutod. Labi kag labaw sa tanan. Wala niya gid ginpabayan ang amon mga ginikanan. Siya ang nagatindog nga nanay kag tatay namon. Kapin pa, sa napatay na ang amon ginikanan. Hasta nga naging regular na siya nga maestra kag naging teacher 3 na. Sa urihi, nakapatindog sila nga mag-asawa sa isa ka water refilling station kag nakabakal man sila sa pila ka mga trucks with tank para sa raw water delivery. Napatapos niya iya isa ka anak kag subong naging isa na kay licensed electrical engineer kag isa na ka staff sa dako nga electric company dira sa Iloilo City. Blessed gid kami tita nga magulutod sa amon magulang kay bisan may tagsa-tagsa dun kami kapangabuhi ara gihapon siya nga nagahimo gid paagi nga matipon niya kami nga magburugto. Abi mo tita, may pusong mamon ining akon magulang. Tungod sa iyang pinag-agyan, makarelate gid siya sa mga estudyante niya nga pigado. Gani kasi Christmas party nila sa school, wa siya gapaamot sa mga estudyante niya. Siya na lang mismo ang nag-provide sa mga pagkaon kag gifts para sa mga pupils na. Tapos, sang wala pang pandemya, every opening of classes, nagapanghatag siya mga school supplies sa mga bata. Kung may mga calamities, gapanghatag man siya relief goods sa mga biktima kakalamidad. Sa mga tinawo niya, kag sa amon man nga mag-ulutod, very generous, kag so very supportive siya.
Gindara na pagani tita ang isa naka-classroom nga pupils, whole class, sa bago nga open nga fast food sa amon. Believe ako sa iya kaalwan tita. Kagusto niya tita, permi kami magtaripon nga magululutod. Dawala man kami gaaraway, gid nga walo. Isa kag isa ka namon, nag-aadyasanay lang, kay always na kano, gintandaan ang mga words of wisdom ni nanay. Magpalanggaanay kamo nga magulutod. Kung sino ang pigado, buligan nyo. Kung sino ang kakinahanglan, hatagan nyo. Kaglabi sa tanan, always magrespeto sa mga kamalaman. Kagbalik dun mugid ang imo ginhalinan. Sang bulan anay sang November, gintipon niya naman kami nga magulutod kay birthday niya sa isa ka beach resort sa San Joaquin. Gin-interview ko siya tita kung nga always siya nga nagapanghatag. Ang sabat niya, kaiti, do blessed man ako ni Lord, so dapat i-share ko man ang blessings ko nga nabaton. Kag happy gid ako kung makashare ako. Hindi man gid ako manggaranon, pero blessed ako kag dapat ko man ibalik ang mga blessings ko sa mga tao nga nagakinahanglan. Sunod ko nga pamangkot sa iya, insa nga naisip mo nga dalon mo ang isa mo ka klase gid nga estudyante para pakaunon sa isa ka fast food chain. Sabat niya sa akon tita, tungod kay kalabanan sa akon pupils, nagaserbi tuon lamang. Kung diin sila naghalin nga kabukidan para magserbi tuon diri. Ti wala pagid kuno sanda kaagi kasulod sa fast food. Ti amoy na nga nag-decide ako nga daron ko sanda para ma-eksperyensyahan nanda ang ginatawag nga fast food. Kay hindi man nanda maagyan ang experience ko nga waay ko takon da matirawan sang una. Tapos last ko nga pamangkot sa iya tita, nga permi mo gid gusto nga magtaripon kita nga magburugto. Sabat niya tita, kay amugid ina ang tugon ni nanay sa akon halin sang una. Hambal ko ni nanay, sa urihing adlaw, magpangabuhi ka mo, lain-lain nga pamilya ang matapikan nyo, lain-lain nga pamatasan ang masalapuan nyo, lain-lain nga dugo o lahi ang matapikan ninyo. Ginahalimbawa pa ko ni nanay ang iya alima, nga bisan ang mga tudlo tagani, hindi titururupong, gani, maghirupay tinyo nga magburugto. Bisan anuman ang mga batasan sang inyong mga asawa kagbana sa urihi, importante, intaktin nyo nga magburugto. So hindi ka mo magpa-influensya sa mga tapik, kag magpadayon ka mo nga maghugpong, mag-isa, kag maghirupay. Lastly, gipamangkot ko siya kung ano gid ang moral lesson nga ma-advise niya. Habal niya, always respect, especially the elders. Be determined. Dream to reach your goal. And when you've reached it, don't forget to look back and share. And always have a strong faith in God. Tita do tama, nakalawig ang sulat ko. Doon nagabisyo na ang keypad sa cellphone ko. So hasta na lang diri, keep safe and God bless. Ang tagpadala, Starlight, sa 4th District. So nami no kay ti gin sa isip, gin sa puso sang inyong magulang si Moonlight ang mga tugon sang inyong mga ginikanan, especially ang mga words of wisdom sang inyong iloy. Sa isa man ka pamilya no, kung magkaladula na ang mga kamalaman o kung ang mga ginikanan, may ara gid ya isa sa mga magburugto nga doon nagastand, nga amo ang nagabind sa ilatanan together. May ara, usually, it's the pinakamagulang, no? Ang subang. Sometimes, may ara man, no? Bisan hindi siya subang, pero do siya yan, no? Ang may ara sang heart and desire, nga tipunon gid permi ang iya nga mga kauturan. So, kanami gid, kay because ang mga hardships nga pinagdaanan sang imong mga magulang, now she understands, no, ang mga ulihing tubo ng mga estudyante na niya, kag makarelate gid siya. Considering nga tihalin man ini sa kondiin nga mga bahin sa kabukiran,
kag gusto niya no nga ma-enjoy kung ano ang mga na-miss nila, what is lacking sa ilang pagpangabuhi, kag bisan sa gamay lang nga pamaagi matagaan niya man sang something a very memorable nga experience ang iya nga mga estudyante. So kanami gid kag sa inyo nga mga mag-ululutod siya gid no ang nagatipon sa inyo tanan. And ginahimo niya gid ang tanan nga ato nga maging pangtugon sa iya sa inyo nga mga ginikanan. So sa tagsa-tagsa sa inyo no ari gid sa inyo isip nga kinahanglan magpalanggaanay, you have to care for one another and mag-isa, mag-unite para nga hugpong intact ang bilog nga pamilya. Starlight, salamat gid sa mga beautiful story again share diri sa amon sa sininga hapon. Alas 2:45 ang aton nga oras magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pinaka-mga importante nga mga pahibadaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Next story, yari naman aluyag i-share ni student mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Kumusta na kamudira tanan sa Bombo Radyo? Amo man ang tanan mi KLP fans. Pray ko lang nga okay ka mo, happy, healthy, kag nagahara-hara sa pagpamati kay Tita Regine. Damo naman nga manami nga istorya sang kabuhi ang ginpreparar niya agud malingaw kita tanan. So bisan Semana Santa na sa dason nga semana. So which means this is an old letter. Yung padala niya kag subong talang nga nabasa. So padayon ta pagpadala sang aton mga sulat agud mamalandong sa sini nga tiyempo. Tion na agud magpatawaray sa aton mga nahimo nga sala. Si Jesus nagsiling, "If you do not forgive others their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Truly, whoever harbors hatred in their hearts risks losing their closeness with our Lord. As an extension of Him in this world, we should be loving and always forgiving, and in order to do that, we must keep our hearts free of anger and hatred." Tita Regine, sa nag-teach pa ako, nadumduman ko nga na-hurt ako sa ginhambal sing isa ka teacher. Batok sa akong better half nga school administrator namon sadto sa school. May faculty meeting kami sadto, pero wala naka-attend ang akong husband. Kaya ginahingagaw niya tapuson ng isa ka importante nga requirement sang DepEd. Sa tunga sang among grupo, ginahambal niya nga matamad kuno si sir nila. Na-hurt kid ako tita, kag bangod sini.
Ginambalan ko siya, nga updan ko siya, agud makita niya kung gaano si Sir. During that time, nagahumlad sa iya table ang mga trapuson nga important papers nga dapat niya nga matapos. Wala niya gin-accept ang akong challenge. Siling ko sa iya, base siya ang matamad, kag lakwatsera, kay bisan office hours, nagamadyong sanda sa isa ka teacher's cottage sa sulod sang campus. Nahambal ko ini, kay ginpakahuyan niya ang husband ko sa atubang sing iban nga faculty members. Halin sadto, wala na kami nagabugnohalay. Naka-learn man ako sang lesson sa kabuhi, sa amuni nga hitabo, tita. Dapat, wala ko ginpangibabaw ang anger and hatred sa akong tagipusoon. Sometimes, what we deem wrong could be serving a hidden higher good. Our Father in heaven is the only one who sees the big picture. Dapat nag-pray na lang ako instead of answering back. Dapat ginpaubaya ako na lang ang tanan kay Lord. Our Lord has forgiven all those who forsake Him. So why can't I do the same? If I have just prayed during those times, maybe the Holy Spirit can lift my spirit and relax me into a feeling of warmth and lightness. This could have allowed my heart to unclench and release what it's harboring. Tita Regine, here's John Donne's poem of forgiveness, entitled, A Hymn to God the Father. Wilt thou forgive that sin where I begun, which was my sin, though it were done before? Wilt thou forgive that sin through which I run, and do run still, though still I do deplore? When thou hast done, thou hast not done, for I have more. Wilt thou forgive that sin which I have won others to sin, and made my sin their door? Wilt thou forgive that sin which I did shun a year or two, but wallowed in a score? When thou hast done, thou hast not done, for I have more. I have a sin of fear that when I have spun my last thread, I shall perish on the shore. But swear by thyself that at my death thy sun shall shine as he shines now. And heretofore, and having done that thou hast done, I fear no more. Tita, kada masiplatan ko ang balay ni S, ang bata ko nga nagpanaw last August 2023, makabatsyag liwat ako sang kasubo. Nagatulo Japon ang akong luha, kag makabatsyag ako nga daw ginakusnit ang akong tagipusoon. Kapin pa, nadudak ko nga wasted life ang iya kabuhi. Each time nga when those we love let go of their earthly lives, it can feel as though your heart has been ripped apart. Such intense pain can make us feel as if we're dying. Remembering S always moves me to sorrow and tears. It's then I remember how our Lord Jesus also sacrificed His whole life just to give us a new beginning. Losing someone we deeply love gives us a heartache that can seem unending and unbearable. But it's comforting to know that someday God will wipe away every tear from our eyes. There shall be no more death, no sorrow, no crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. Kung ginapalangga naton ang aton nga Diyos, we are eternally united with Him. And as we love one another, we are eternally united with them in the Lord's name. This weave of our Father's kingdom will never fail, for love never dies. Hasta diri na lang ang sulat ko, tita. Please read this short verse of mine. Thanks, Gid. Langit sa duta. Ang kabuhi isang tawo, malipot lang. Ganit dapat inihatagan sang kabilinggan. Hindi pag-usiki sa walang pulos nga mga bagay.
nga makaguba sa maayo naton nga pag-updanay. Mangin maalwan kita sa mga nagakinahanglan sang aton kaayo o paghigugmaman. Hindi pag-idumot ang kapatawaran or idingot ang kapatawaran kung sila makasala. Kay kita masakitan. Ang Diyos nakapatawad sang aton mga sala, kaayo sa iban iyagin pakita, gani sundo naton ang iya halimbawa. Agud mangin langit ang kabuhita sa duta. So until next mail, God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Correct, Lina. No, Student Mom, a life wasted is kadakugid, no? Nga makabig naton, nga regret sa aton nga kabuhi. Di ba la, the life that we have is a gift from God. What we do with our life is our gift back to God. So dapat every moment of it, no, we have to live in the present. Baida ang kahapon, tapos na to, ano man kadako sa mga kapalpakanta, baida, no? Just learn from it, ang tanan nga mga lessons nga ginbilin, ang tanan nga mga learnings ato nga i-absorb, and we have no reason para nga mag-worry what will happen tomorrow. Kay ang tomorrow is not yet promised to us. What is given to us is only the present, the now, the today, this very moment. So we have to cherish every moment. Thank you so much, Gid, sa imo, Student Mom, for another beautiful story shared diri sa KLP. Magabalik kita pagkatapos ng pinaka-importante ng mga pahibalo. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions, agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable. Ito sa nabiling nga oras, last reminder para sa kay Toto Max, ang Iloilo Toto Max. See you tomorrow before 2 o'clock ha. Bitbiton mo ang imong pa-Xerox nga 2 copies ng imong nga ID. Magachika-chika kita diri nga duha buwas. And then you will be getting your 1,000 pesos nga cash. And bantay gid sa mga letter senders naton because isa sa inyo ang ato naman paglawagon nga winner. To those nga may ara man nga mga istorya dira, happy ending man or sad, tragic or whatever, full of inspirations para gid nga ma-share. Pinaagi sa pag-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Enjoy the next programs diri sa KLP, ang Tuyang, Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon. Ini inyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.